Realisa bo metanan pa 2024 cu Aruba Bank su campaña di spaar The Financial Match. Habri un internet savings of cuenta sabri entrante awe te cu fin di maart 2024 y ricibi un interes special. Bishita e website di Aruba Bank pa habri bo cuenta y mas informacion tocante Aruba Bank su productonan di spaar. Aruba Bank, un experiencia superior. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan faborito. Pidi aser un sopi. Make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo tabata sa ku semper tin un Subway serka di bo? Situá na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton i na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. Y varios hende na Aruba tin e problema ei. Y mi a bai un dokter y el a convence mi pa no haci. Si mi kier haci, el ta convence mi ora mi no haci. Y esei pa basta aña mi hermano a recomenda mi pa bin Dokter Bermudez y mi a decidi di bin kinan. Y Dokter Bermudez a recomenda mi pa haci e manera di laser anatomia ei. Eri mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi cu mi por pasa awe y mi a pasa y nos a haci. E manera di laser ei, sin hangua, sin anestesia, sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga. Manera bo por wak. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei, òf ku mi tabatin, ku nan por bini kinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta explora nos isla. Nos ta social y pasa tempo cu famia y amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente y ta masha orguyoso di nos gerencia. Esey ta Rubiano. Esey ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Airtec so tinele. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto loto loto. Despi gana. Loto loto loto. Weganan di Corsou. Loto loto. Cu loto di dia. Loto loto loto. Zodiac Big Four. Loto loto. Instacash. Loto loto loto. Ban gane. Loto cinco. Katochi one off. Multi X lucky tres. Mini mega cu mega plus. Corda bo bomba online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Pick and choose, scohe bo mee un plan cu Setar. Pick and choose, scohe un, dos of tres servicio. Sinti bo liber cu mas variedad. Ta bo mes ta traha bo mes un plan. Cu internet, telefon of IPTV. Pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na cas. Pick, pick, pick and choose. Seis brindando e miho. Confortabel y cu beneficio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Epa! Ate pareha penshonado ku yen energia transformando nesesidatnan diario den eksperiencianan ekstraordinario. I ata Tessely, un young professional, un aventurera ku ta balorá efisiensia i ofertanan ku no tin rival. I konta ku e famia dinámiko, man yen, pero nan semper ta transformá momentonan di famia den aventuranan inolvidabel. I esaki ta Chris, introduciendo Fun Miles awor na Ling and Sons. Wara, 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 wara. Kiko? Sí, asina mes! Awor bo por spaar i redeem na Ling and Sons, bo one-stop destination pa recompensa. Cu Fun Miles ta beneficio so bo tin! Ecotec tin un bia mas! Baki completamente gratis! Sí, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo ku ta koba pul i koba pos, pa boso tur, Ecotec tin e baki kompletamente gratis. Shownan, si bo ta bai renobá, konstruí òf koba pos òf koba un pul, tur loke ku ta restu di blòki, restu di kònkreit, restu di santu, kalichi, pavers, ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis. Dis yama Mister Bucket na 594 3757. Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oké i nos ta deliver e baki pa bo. Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Aruba un felis merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Nos ta riba un djaranson, dia di tur ku rason. Awe ta e dia di sunchi, mas lat bo ta haye tambe na final di nos noticiero. Un bon apetit si bo ta bay come, un bon probecho si bo a come caba y si bo ta buscando algo di come, mi tin e restaurantnan pa bo awe. Mi kier acorda bo mesora riba Red Fish cu ta warda bo den momentonan aki aya na Orange Plaza. Nan number di telefon ta 280 66 66. Bin saboria un bon pisca na Red Fish awor aki. Nan ta warda riba bo. Bin come pisca awo na Red Fish. Yama nan of basa seca nan. Bin come awo te cu anochi dies or nan ta habri. Tambe Arroneis Food Express den Lifeng Supermarket nan tin kumindanan masha dushi mes. Na djesun sinkuenta kaba bo ta haya bo baki di kuminda saka bo dilanti pa bo bai kunei pa bo saboriá na trabou, na kas òf den outo unda ku bo ke. Tambe Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá i sandwichnan sabroso. Drive thru i restaurant di Wendy's ta warda riba bo. Diferente caminda rond di nos isla. Kowloon Restaurant, restaurant chines esun mas popular na Aruba, esun ke miho fried rice, esun ke pork chop, roast pork chop Chinese style tambe, e roast chicken Chinese style tambe nos tin pa bo, nos tin pa bo tambe bo cut small e steak a la parrilla, chicken a la parrilla, calco a la parrilla, yega esaki nos e wonton soup, e lumpianan sabroso como appetizer, e krupu ku saus y pinda tambe hopi gusta. Pa su rato nos ta warda bo na Kowloon Restaurant, 582 49 50, pidi bo kuminda wot si bo ke tambe. The Grand Fish Seafood Restaurant ta kaminda bo ta haya bo special awor aki. Un sopi, nan ta prepara un sopi pa bo, un sopi pa bo na The Grand Fish i djei bo ta pidi e kuminda ku bo ke. Bo ta haya bo kelki tambe di sangria, bo por haya bo sopi prome i despues un kuminda ku nan tin komo special ku abo por eskohe I e menu di seafood tambe ta kla pa bo. Pasa un rato nos ta warda bo na The Grand Fish. Subway, eat fresh, eat healthy. Tur kaminda tin Subway. Awor aki nan tin un tambe na Antraco Plaza. Bai komi nan tambe, nan ta warda bo. Masha dushi mes. Bo ta haya bo wrap, bo ta haya bo sub ku ta bini den diferente tipo di pan i tambe bo ta haya bo salada bo dilanti prepara. Café Marilí ta pa cumindanan Arubiano, e crioyo, e stoba crioyo Rubiano. 583-1889, net pa norte di e rotonde di Ponton. Pariba e caminda e ta situa. Marina Pirata. Ey, ta habri awe djaranson, bin come dushi ambo. Awe mi ke sa mi tin ku pasa seka mi amigo Ricky Donker ambo. Mi tin ku bai pasa seka Ricky un rato pa mi bai buska mi kuminda ya na Marina Pirata, mi five star soup. Mi kumindanan sabroso ku aya tin na Marina Pirata. Pasa na Marina Pirata awe seis or djatardi bin come dushi. Aruba su loteria ta keda parti placa p'e pueblo. Aruba su loteria. Corda riba e loto di dia. E jackpot awoki ta para na un bunita suma di 52 mil florin. Loto 5 awe djaranson. 130 mil florin bo por gana cu 4 florin den wega. Tambe corda riba e mini mega plus. 290 mil florin. Bo por gana cu e mini mega, anto e mini mega plus pa djabierna ta 390 mil eldo. El a keda den ayera, pa bo sa. Corda riba Marichi Printing. Marichi Printing ta caminda bo por laga print e shirt cu bo ke. Bo sa cu Marichi Printing ta e imprenta di shirt mas grandi y mas moderno na Aruba. Nan ta print e shirtnan, bo ta djis bin cu bo logo, nan ta fixe pa bo. Y e ta sali barata. So tempo aya, mester paga pa screen, mester paga p'esey, awor ki no. Nan tin mashina sofistica, bo ta bin cu bo logo y nos ta fixe pa bo mesora. 586-8989 si bo tin cualkier pregunta. Eden Garden Coffee House, hombo. Esey ta habri for di 7:30 di mainta cu un tremendo desayuno, un tremendo coffee, amor perfecto. El Café de los Amantes. Esey ta e coffee amor perfecto di Colombia y bo ta haye na Eden Garden. Nan tin te tambe, un te ingles, masha gusta. Y nan ta habri merdia tambe pa lunch, te cu 6 or di atardi. Bin lunch awor aki na Eden Garden Coffee House cu ta keda na Piedra Plat. Tambe Hardcore Fitness Center, Hardcore Fitness Center ta warda ariba bo pa bo haci ehercicio di 5 di marduga nos ta habri caba. Nos tin equiponan pa bo haci ehercicio, train pia, train brasa, haci cardio, tur esey nos tin pa bo. Sha Wheels and More ta keda na Tanki Flip. Aki ta caminda bo por laga ten bo glas di auto. Bo por yama reserva, pasobra hoki dianan aki nan ta habri di 12 or di merdia pa 1 or di merdia di su rato, pero si bo ke laga ten te auto, bo por WhatsApp nan tambe. Bo por WhatsApp nan libremente na number di telefon 731 8198, 731 8198 of 737 3939. 737 3939 ta e number di telefon pa bo WhatsApp nan. Anto djasabra nan ta habri di 9 or pa 4 or. Den siman 12 pa 1, pero bo bo WhatsApp nan pa afspraak. No tin problema. Shao Wilson Moore. Bingo Aruba! Hey, ambiente ambo. Hopi placa den wega ambo. Hopi placa den wega. Tur hende den trip di Bingo Aruba. Tur djadumingo. Esey ta cu Bingo Aruba. Cumpra di bo na Setco Boulevard, Setco Essoville y tambe na Setco den Caya Grandi na final di caya. Premionan grandi. Bo tin 5 bola di suerte. Cada bola di suerte ta paga 100 florin extra. Si ora bo gana bo bingo, anto den e rey cu bo a gana, e number di suerte ta den, bo ta gana 100 florin pa cada bola. Anto 5000 euro tambe ta e wega progresivo, wega number 10, progresivo, 5000 florin. Esey ta cu Bingo Aruba. Anto nan tin weganan di 1 te cu 10 y bo ta cumpra bo ticket pa asina bo tambe participa. Cumpra bo bingo, 10 florin pa wega. Dia 24 di maart 5 or e ta e ta tuma lugar. Tambe Aruba, mi kier a bisa bo mesora pa bo corda tambe ariba e cerbes Balashi, Aruba su cerbes. E cerbes nacional, tapa cora, sabroso. Pringles, e potato chips. E snack perfecto ta di Pringles. Bo sa e bleki largo asina aki di carton, un tapa riba dje. Awel, esey te. Wak pa bo, wak pa bo e wak pa bo busca di bo tambe. Esey ta cu Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda cu bo yega, den supermercado, cualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Corda ariba cuminda di mascota, cuminda pa bo cacho, cuminda pa bo pushi di Purina. Purina e dog chow, hasta e pushi ta guste. Esei ta purina, kuminda di kachó, kuminda di pushi. Lucho Towing ta tackle bo auto yuda bo ku servisio di forklifter tambe i truck pa mudamentu, 593 41 25. Kòrda riba Laboratorio Familiar, e laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Esei ta Laboratorio Familiar. Wind Creek, Crystal i Seaport Casino, e casino ku grandi. E grandinan lokal i tambe turista ta bishitá Wind Creek Crystal i Seaport Casino. Molen! Ambiente total ta loke tin na Molen, brother. Ambiente total ta loke tin na Molen. Anto esei ta e te ku tres or den siman, te ku sinku or, seis or den wikènt. Anto na Molen bo ta haya tambe e trùk pará pafó di dies or di anochi kaba ku bo dushi kuminda, bo basket, bo sandwichnan sabroso. Mi kier a bisa bo tambe ku Foodfit i Birkenstock ta keda riba LG Smith Boulevard. Abo ke un slof un sandalia konfortabel. Bin nos ta midi bo pia i nos ta bende bo esun korekto ku ta keda konfortabel i ta kuida bo pia pasobra esei tambe ta importante. I kòrda ku nan tin e Fin Comfort, nan tin e klásikonan e Birkenstock ku ta hopi popular i hopi duradero tambe. I na tin e Caprice ku ta sapato p'e damanan. Backstage Salon ta keda den Dòkter Henriquezstraat. Einan ta kaminda bo por laga kuida bo huñanan di man i huña di pia, bo manicure i bo pedicure. Pasa bishitá nan, nan ta warda ariba bo. Shownan La Moderna ta e pakus di e pueblo. Ora bo ke bisti paña, bo ke uniform pa bo empresa, awel e ora ei bai bishitá La Moderna. Polo shirt, nan ta trahe pa bo, nan ta fixe pa bo. Tambe bo por haya no solamente polo shirt, bo ta haya karson, sapatunan pa bo bisti na trabou, safety shoes etc. Tur esei bo ta haya na La Moderna. Si bo ta bai un fiesta, bo mester un flus, un dashi, un kamisa, karson nechi ku faha i sapato, bai na La Moderna bai buska di bo. Nan tin paña pa hende hòmber i hende muhé, pa mucha i pa adulto. Tur esei tin aya na La Moderna e Pakus de Pueblo. Do It Center i Super Do It Center tambe ta warda riba bo. Kòrda bon ku Do It Center tin tur material pa instalashon di koriente. Instalashon di koriente. Na Do It Center bo ta haye i Super Do It Center tambe materialnan di konstrukshon. Material pa karpinteria, power tool, skruf, delaste un koko bo mester nos tine pa bo, verf tambe, kwashi. Yega serka nos, anto Super Do It Center tin un supermerkado. Nan tin un lugar di bende paña, nan tin un supermerkado ku berdura, fruta, karni, delaste un koko bo mester, komestibles pa bo kas. Bin bishita nos na Super Do It Center tambe na Shaba. Aruba tambe. Un bintisinko ta e numero pa adultonan mayor. Si abo ta un persona di edat, bo ta sinti ku bo ta bo so? Awor mi kier a bisa bo ku bo no ta bo so. Pasobra un bintisinko ta e numero di adultonan mayor. Bo ta senta bo telefon, bo ta kombersá ku nan, anto e mas dushi tan ta bisa bo unda tin aktividat pa abo ku ta un adulto mayor. E ora bo por partisipá tambe den komunidat huntu ku e programanan ku nan tin. Yama nan un bintisinko. Wing Tung Home Center. Abo tin un bar, restaurant of na cas bo cushina falta glas, falta kelki, falta tayo, falta cuchu, falta forki, dela, falta weya pa cushina tur tipo di cuminda, mi ta invita bo pasa na Wing Tung Home Center, nan ta warda ariba bo na Wing Tung Home Center. Bin bishita nos un rato y nan bo ta haya Tur loke bo mester. Nan tin muebles, bo ta wak nan por arma un kushina kompleto pa bo na bo kas, no? Ku tur e kashinan ariba. Bo ta haya bo bar tambe di kwartstone, marmer òf granit, bar di kwartstone, marmer òf granit traha, nos por fix e pa bo. I tambe nos por bende bo muebles pa bo kas, pa bo kamber, bo kama, bo kashi. Nos por bende bo spil, nos ta bende bo sèt di sala, sèt di komedó, sofa. Tur kos i nos por laga bo paga poko poko sin ke ta kosta bo un florin èkstra. Nos no ta pone interes ora bo ta bo tin leo i plan. Bo ta paga poko poko i ora bo kaba nos ta bai hiba loke bo a kumpra. Esei ta Wing Tun Home Center. Pueblo kontento ku Wing Tun su servisio. Pasa bishita nan. Cool Squad ta bende bo erko. Bo mester erko? Cool Squad tin bo erko pa bo. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Awor aki nan tin ganga riba erko. Bo tin ku probechá riba e ganganan di Cool Squad. Bai bishitá nan i kòrda bon. Ora bo kumpra bo airco, bo ta yega ku garantia tambe. I nos por deliver e airco pa bo. Nos ta deliver e airco pa bo na Cool Squad. Bo ta yama nan 568 9593. Auntie Ann, Auntie Ann ta kaminda bo por kumpra bo pretzel. Kòrda bo, nos tin un ganga awo. Kumpra un pretzel di pepperoni, haya un pretzel gratis. Kumpra un pretzel di pepperoni, haya un pretzel gratis. Esei ta ku Auntie Ann ku tin su special. Bai kumpra di bo, Auntie Ann. Tambe kòrda riba Candle oil, candle oil, mihó azeta, butter kòrá, tapa preto, pa motor di outo, motor di boto i tambe bo transmissie di outo. Candle oil tine pa bo. Esei ta e azeta den tur supermerkado bo ta haye, butter kòrá, tapa preto. Bekwil Lottery! Kumpra bo katochi na Bekwil, pasobra e premionan di Bekwil ta bon pagá. I no esei so, Bekwil Lottery Ta bende sorteo di diario, Super Four i Super Five. Esei ta Bequi Lottery. Bai bishitá nan, kumpra bo number einan. Premionan bon pagá, katochi, pool, dos, tres i kuater sifra. Ecotech ta warda riba bo pa duna bo e servisio ku e bakinan residensial, e baki sushi pa bo kas, e baki komersial, baki pa bo negoshi. E baki tambe ku nan tin pa bo na Ecotech, bo ta haye tambe na bakinan grandi pa bo benda bo sushi aden, hasi kura limpia, etcetera, etcetera. Esei ta ku Ecotech. Taco Bell tambe ta ei pa bo. Kòrda bon ku Taco Bell ta bende bo e taco, e soft taco, e burrito, e chalupa, e quesadilla, e flauta. Nos ta situá na kuater lokalidat. Patras di korte na Kinikini Building nos tin un restaurant. Nos tin un na Santa Cruz ku su drive-thru i restaurant. Nos tin pa bo tambe Taco Bell Sasaki ku su drive-thru i restaurant. I nos tin esun na Noord ku ta keda pa bou di Caribbean Palm Village. Bai bishitá Taco Bell, nan ta warda ariba bo. All too car, autonan, nan a haya auto nobo. Ey, nan hay un auto wo marca Baik. Tremendo SUV, brother. Anto na prijs special. Ey, cu, cu, cu all too car, e cartel di auto a caba na Aruba. Pasobra eynan bo ta haya SUV-nan cu kisas cu otro companianan bo ta paga 150 mil, Akinan bo ta paga mitad di e prijs pa un tremendo SUV. Bo ta haya hybrid, bo ta haya gasolin, bo ta haya automatic, standard, four by four, bo ta haya electrico, shen por shento electrico. Tur esei bo ta haya na all to car. Nan a haya tambe un Dongfeng. Tambe, un auto tambe cu ta hopi aña caba existi afo, awoki nan a introduci na Aruba. Bo mira con nan ta inverti, cambia full e fachada, paso cada lugar ta bay tin un marca di auto, anto e mas dushi ta na alcance di bo cartera. Esey ta all to car. Dolce Express ta keda na Palm Beach. Abo ta un amante di pasta? Bo mes por crea bo pasta na Dolce Express. Bai busca di bo. Bai busca bo pasta, bo fettuccini, bo pene, bo linguini, anto bo ta agrega galiña, loke bo ke ariba dje. Esei ta na Dolce Express ku ta habri di diesunor i mei di mainta te ku anochi diesunor. 566 35 85. Yama pidi bo comida bo. 566 3585 e ta keda pariba di local store. Y nan e ta keda. Y campeon cu ta e lugar mas hot e momentonan aki pa loke ta e benta di pisca. Bay busca bo pisca na Campeon Self Service. Nan tin pa bo mulato na mochi, mulato na filet, brazi Na mochi! Picuda na mochi! Tur esey na Campeon Self Service. Nan ta warda abo, bay busca di bo trempan trempan awe na Campeon Self Service, pasobra nan ta habri awo te cu tres or pa bo busca bo mochi di brazi, bo mochi di picuda, bo mochi di mulato y bo filete mulato. Ta bo di cu bay trempan. Si bo ke pisca, bay Campeon trempan busca di bo, si no, ayo, bo ta keda sin pisca. Na campeon nan ta warda ariba bo. Aruba laga nos ranca sali cu e prome informe. Nan ta bisa nos cu nos ta wardando confirmacion ariba un noticia relaciona cu nos ta yando relaciona cu un situacion cu a presenta caminda un persona cu ta cera. Lo mester ta tin menos bon intencion cu su curpa. Nos ta wardando, nos ta bisaba ki rato, na momento cu nos confirm'é kende e ta y kico ta henter e situacion. Un situacion fastioso cu tin y cu aki rato nos ta bezig buscando e confirmacion pa nos informa bo riba esaki. Pa loke ta e otro informe tambe, mi kier a bisa cu Minister Geoffrey Wever A sali pa tera friu. A sali pa madre patria ku algun tambe personanan lokal ku ta bai papia ku inversionistanan, ku inversionistanan hulandes den un reunionnan ku nan lo bai tin, den un òf mas reunion ku nan lo bai tin i den e reunion aki nan lo trata di konvensé inversionistanan hulandes pa bin Aruba bin invertí. Aruba tin hopi kos ku kisas bo mira ku kaba ku den Wilhelminastraat mes tin yen di desaroyo. Kaya aki minta ku nos ta akinan tin yen di desaroyo positivo tumando lugar. Komersiantenan lokal mes ta invertiendo tambe kumprando e edifisionan ku ta dekaí pa nan drecha nan i hasi nan e ora ei. Esaki probablemente esaki lo bira e kaya mas hot, mas hot. Pa nos turistanan, ta invershonnan, vishon di nos komersiantenan konosí lokal ku ya kaba ta eksitoso, nan ke sigui invertí den nan pais, pero bai ripará ku Minister Geoffrey Wever tambe ta buskando tambe invershonistanan hulandes ku kier invertí na Aruba, nan ta bai bin ku nan i nan bai ku un delegashon pa bai atendé e reunionnan aki i mustra nan kiko ta e posibilidatnan ku Aruba ta ofresé pa nan ku ta na Hulanda bin invertí na Aruba i kumpra kisas edifisionan etsetera i hasi un otro tipo di desaroyo pa sierto áreanan ku falta di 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 atenshon. Entre otro manera nan bo bisa bo, Wilhelminastraat ta unu ku ya kaba komersiantenan lokal eksitoso na Aruba ta sigui invertí den nan pais pa kumpra edifisionan i probablemente Wilhelminastraat lo bira un dje kayenan di mas hot den futuro kaminda bo por kana, bo por drenta restaurant, bo por kome, bo por pasa asta awor aki lugarnan por ehèmpel e destileria di rum tambe bo por pasa haya un splikashon kumpra bo rum lokal etsetera etsetera. Tur esei ta tumando lugar pero nos tabata na aeropuerto na momento ku Minister Geoffrey Wever Tabata bandonando Aruba y nos a acerk'é. Nos colega Brian Coleman a acerca e mandatario pa e mes splica ki tur tin y unda ta bayendo y kico ta e intencion di su biahe. Nos ta bayendo Hulanda pa un Investment Summit cu nos ta organisando na Den Haag djaweps. Idea ta pa mustra inversionistanan kiko Aruba ta haciendo, con economia ta performing, con nos a recupera despues di Covid, con fuerte nos economia ta, cu Aruba ta un pais interesante. Si bo ta desea di inverti den Caribe of den Latino America, bo ta kere Aruba ta un hurisdiccion interesante. Nos kier mustra nan con con Aruba ta bayendo y tambe comparti cu nan kico trabounan cu gobierno ta haciendo, inversionnan cu ta wordo haci, e desaroyo cu tin unda nos ta nos ta stimulando e desaroyo economico y pa haci nan interesa pa bin wak kico Aruba tin pa ofrece como pais di inversion. Nos ta bay enfoca riba Oranjestad, San Nicolas, sustainability, dus e transicion di energia, locual Aruba ta haciendo cu waste management y purba di atrae inversionistanan cu por inverti den areanan cu tin nos interes. Por ehempel, nos no ta buscando mas hotel, dus esey no lo ta nos enfoke. Nos enfoke ta mas den e parti sustainable, den parti di agricultura, agricultura comercial, ya, desaroyo di e capital culinario den Oranjestad, e parti creatividad na San Nicolas y basicamente haci hendenan interesa y spera cu nos por haya algun inversionista pa inverti den Aruba. Ta biahando cu comercio, minister? Corecto, e ta un cooperacion entre VNO, dus representacion di Hulanda, y Camara di Comercio y Ministerio di Economia. Nos tres eigenlijk a partner op hunto cu asistencia di Arubahuis na Den Haag pa nos por a organisa e summit aki. E intencion tabata pa nos trece un grupo di inversionista interesa den Aruba pa bin wak nos na Den Haag, intercambia di idea y tambe comparti cu e hendenan cu ta bay cu nos e parti di delegacion pa ya pa splica nan di di e oportunidadnan cu tin. Nos a haci un yamada na comerciantenan pa pa duna nos informacion riba nan propiedadnan, ideanan cu por tin cu nos por comparti e ora cu Cu esnan interesa na Hulanda tambe. Interes pa playa ta mas cu San Nicolas? Pa cu ora di registracion of indica cu nan edificio ta bashia of cu nan tin interes pa haci algo en todo caso? Si, tabatin mas mas comerciantenan cu tabatin propiedadnan den Oranjestad cu a registra corectamente. Esey pues ta e ministro di Asuntonan Economico y mi no por keda sin menciona y keda sin gaba e hecho cu e homber aki ta yega su so. Su so ta lasa su maleta. Sin payasada! Subi su avion e ta bai sin cu mester coordinador cu etcetera. Mi mira mi amigo John John Fleming ta ward'é den vip room pe pasa bai but leo leo ta bai sin vip room tambe so e no ta e no ta den e show e no ta den e e co cu lakei tin cu cana tene su tas tin cu kico cana cune no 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 guy ki ta straight forward pe banda ei. Bo tin bo tin mi sosten pa e parti aki kaminda ku bo a keda humble. Paso hopi bia, kòrda bon despues di 30 aña di e trabou aki nos por bisa e politikonan kòrda semper riba the day after. Awe bo ta ministro, mañan bo ta Jan Klabizin. I bo mester prepará pa e dia ei. Hopi no bo prepará. Nan ta, ah mi subi, ah mi ta chauffeur ku kiko, ku mi babonge. Pula business class, kore den auto karo. Anto ora ku mañan gobierno kai of bin elekshon nan no haña representashon mas, nan por handle. Nan ta kai den un buraco grandi. Dus ta bon pa bo keda bo mes i bo ta yega unda ku bo tin ku yega. Den otro informe un notisia ku a akapará hopi atenshon ayera den ora di mèrdia tardi, pasobra ayera manera bo sa Speed a kaba e notisia tres ora i mei, historico. Ke men ayera no tin notisia mèrdia, ta tin notisia di mèrdia pa tardi. Pero nos tin ku menshoná ku un rato despues a drenta un informashon di un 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 melding di un groot Alarma alarm, grandi. alarma grandi na Aeropuerto Internacional Reina Beatrix. I mi ke manda un palabra di felisitashon na nos kolega Joshua Bryson, un forma hopi elokuente. El a bai di biaha live hunto ku otro koleganan, a bai live for di aeropuerto i mi por bisa bo ku ku mita un gran parti di nos isla a mira e notisia aki riba binticuater ora dot com. E ta e Keda biba pa o pa bon rato. Bon rato. E ta e transmishon mihó mirá p'e aña aki te awe. Awe nos ta apenas binti di mart. Mas di 4.900 persona, casi 5.000 e no. 5.000 hende pareu ariba e Facebook di 24 e ora. noticia. Ke men pa mira con e avion a baha y nos ta hopi contento di anuncia cu e avion aki a baha bon. Baha bon. E hecho cu el a bin Aruba ta pasobra tin un problema. E no a bin pa chansa. El a bin pa un problema. Ta trata aki di un avion di e compania aerolinea Delta cu a lanta buelo di Aruba pa Atlanta. Y dado momento, pasando riba Wayaca, lantando buelo for di Aeropuerto Internacional Reina Beatrix, bisiñanan di Wayaca ta raporta Ku nan skucha, tin ta bisa un, tin ta bisa tres zonido fuerte. I tin hendenan tambe ku a app nos mesora ku nan a mira e avion ta lanta i nan a mira segun e klap nan a mira manera e kandela tambe ta sali patras. Vonk di kandela patras. I esei a pone ku un dado momento e kapitan a pidi mesora pa e regresá nos isla. Ta tarde paso e ta dal su ronchi i tin hende ta bisa ku el a dump fuel, eksperto ta splika nos ku nan no a dump fuel. No, el a bisa ku e avionnan moderno no ta dump fuel mas, nan por baha. Ku tur e fuel a bordo? Ah, pasobra hopi biaha nan ta bisa nan ta dump fuel pa seguridat. Nan ta bisa esei ta sistema bieu, sistema auto avionnan nobo no ta, nan tin un sistema ku hala, ku kiko, anto nan ta baha tòg. Pero el a tarda un rato pa e baha pa duna e aeropuerto chens pa bati alarma y zorg pa e autoridadnan y e departamentonan concerni di di ambulans, brandweer etcetera tur ta den paraat. Polis ta sera e caminda rond di aeropuerto manera ta e protocol di custumber y mester zorg pa si tur cos pa nos ta den nos ta cla paraat pa un aterisahe di emergensia. Esei a sosodé, tur e e e pasaheronan tabata okey i e avion a baha trankilo, a para na un kaminda remoto i einan investigashon ta kuminsá. Manera bo ta manera ta konosí Aeropuerto sera un rato so. Un par di minuut aeropuerto sera pa Ora ku el a baha i ora ku brandweer a anunsiá ku e situashon ta bou kontrol i e avion ta clear, mesora e toren di kontrol a anunsiá rònt mundu ku aeropuerto di Aruba ta habrí bèk. E ora e avionnan por a sigui i baha etsetera. Awor ta kuminsá un investigashon, bo ta komprendé? Manera ora kosnan asina aki pasa ta kuminsá un investigashon mesora i den e kaso aki Bo ta haña dos kos, bo ta haña uno DCA, Departamento di Aviashon Sivil, ta hasi un investigashon promé i despues bo ta haña. Bo ta haña e parti aki di e e kompania mes Delta ta manda su mekánikonan etsetera pa bin mira kiko a pasa. No tin un desishon final ainda kiko eksaktamente a sosodé, pero tin dos senario riba mesa i tin dos asuntu ku nos ta skuchando basta. Un di nan ta ku tabata un bird strike, anto nan ta usa un palabra masha grandi e laga mi mira kinan pa mi no papia kos robes. Bo tin bird strike prome, bird strike ta un un asuntu masha komun ku ta sosodé na tur aeropuerto òf na hopi aeropuerto i kasi ta bisa ku e ta imposibel pa evit'é, pero e ta hasi un e por ta un riesgo, un menasa signifikativo pa seguridat di un avion. Paso e ta dal den e avion i e por bai tambe den su motor, manera ku ta un imagen di file. No ta sa ke pasa ayer, ta un imagen di file, asina un motor ta keda ora ku un un parha, sea ta paloma of kualke kualke parha bai den e motor. I nan ta yam'é, tin un nòmber p'e i i i den e kaso aki bo tin dos asuntu, bo tin un kos ku nan ta yama mi misa e nòmber aki nan ta papia di un bird ingestion den e motor. Dus bo tin bird strike i bo tin bird ingestion. E no ta sosodé hopi. Aparentemente dor ku aeropuerto di Aruba ta serka di e mangrovenan i nan tin ref i nos tin e dump einan, e risiko pa un problema ku parha ta mas grandi ku otro aeropuertonan. Dus nos tin un na aeropuerto tin un wildlife management plan ku nan ta ehekutá pa purba mitigá e kantidat di parhanan riba tereno di aeropuerto. I mi ta kòrda ku esaki tabata un problema semper pasobra Tempu di kouchi boulo nan ta gewoon tira nan. Tira nan mata nan. Despues un por mas, pasobra mundu a bira moderno, por. Despues nan ta tira manera un tipi klapchi segun mi kos, esaki ta haci un zonido bum! Anto nan ta bai. Pero e bes nan ta adapta nan mes na e koi tambe. Si, kada biaha bo bin ku un kopa kore ku parha, nan ta adapta nan mes. I ora bo papia di un bird strike, ta ora ku e avion lanta, anto e hala of e e cabina un parha dal den dje. Por pasa. Esei ta un bird strike. Pero ora nan papia di bird in e e e bird ingestion, esei ke men den e engine, pasobra bo tin ku imagina bo ku e motor di avion ta chupa hopi aire pa pasa dor di motor i sali patras pa e avion por move bai padilanti. Ke men e e E ta e ta hala, e ta ranka aire i mand'é patras. Si tin un para mal pa pasa mal mal kaminda e e motor mes ta inhal'é, esei nan ta yam'é un bird ingestion, ta yam inhal'é i ta pasa dor di e motor, pasa riba den tur e blednan di e motor i obviamente ta muri. I esei ta kousa un problema grandi pa e motor. E motor por kima, e motor a stòp di traha etsetera. E asuntu preliminar, mi ta komprendé for di mi fuentenan ku ta bisa ku nan a haña parti di un para den e motor. Esei ta un senario, pero e no ta kla ainda, investigashon ta kontinuá. Pero e promé indikashon ta papia di un bird strike, un bird ingestion, ke men un motor, un parha, no sa kua tipo di parha, a pasa dor di e motor di avion Delta ayera. Un otro asuntu ta bisa ku no tabata un bird strike. Sino tabata un engine stall. Un engine stall. Anto, kiko esaki ta? Anto ta bisa, esaki ta na momento ku e e motor para, e stall, ta sosode bo ta haña un blockage ku un small explosion ku ta zona manera un tiro. Pasobra ora nan a bisa mi tin un engine stall. A bisa na por en cuenta cuadra pasobra bisiñanan y hasta hende di aeropuerto ta raporta cu nan a scucha un zonido fuerte. Anto nan ta bisa mi no, ora di un engine stall tambe tin zonido. Ke men nan ta papia di un compressor stall is a local disruption of the airflow in a compressor of a gas turbine or turbocharger. A stall that results in the complete disruption of the airflow Through the compressor is referred to a compressor surge. The severity of the e fenomeno aki ta bai for di un paro momentaneo. Dus e ta momentary power stop. Um, pero ta un koko ta pasa masha masha poko, no ta no ta un koko ta sosode hopi. I i i nan ta sospecha ku esei tambe por ta lokual ku sosode ayera ku ta splika e zonido. Pasobra eksperto ta bisa ku den un bird strike no tin zonido. Ta gewoon ta pasa dor di dje, boom, kla. Pero esaki ta papia di un zonido fuerte te ku e kas na bou a skuch'é. Era un klap, no? E ta manera un klapchi, un klap duru i dus nan ta papia di un engine stall. Pero, klaro, Nos a bai skol sega Maiky Laclay na La Salle College men mi bo diskutí ku ekspertonan di aviashon nos ta laga esei den man di e ekspertonan ku ta hasiendo investigashon. Un kos si e tipo di kosnan asina aki ta kosta hopi plaka. Nos kolega Ben Lee ayera pa kolmo a kapta algun imagen i bo por mir'é enton si bo zoom bon bo ta mira e parhanan rònt di avion. Esaki ta imagen saká na Aruba no ayera. I e kolega a saka asta na momento ku e ta bahando, ainda bo ta mira tur e movishon di e parhanan rònt i bandanan. Ta parhanan, ya, naturalesa. Nan ta riba lamá, nan ta, pero nan ta den e ruta tambe dje avion. I esei por pasa ku. Pero esaki ta un doló, pasobra mañan aeropuerto lo lanta loko, bisa bo ta kita tur e mangrovenan ei bou, bo ta haña tur e gruponan di naturalesa ta bai bisa bo no. E awor ku mi ta mira minister Ursula Arends ta papia di hinka naturalesa e derecho of lei di naturalesa den nos konstitushon ku ta un bon kos pero aki bo ta mira ku bida humano tambe ta kore peliger tin biaha asta dor di permití i buska un manera pa tin un balans entre naturalesa i desaroyo. Awor e aeropuerto ta ei pa nos tin shen aña di aviashon kaba na Aruba ke men Don ko pa pensa den futuro kiko nos por hasi pa purba hasi e aeropuerto mas sigur. Pasobra bo ta ripara un parha, si te para anto pasobra atrobe tin bird strike i nan ta papia di un un engine stall. E e investigashon lo mester determina kua di nan ta. Aparentemente for di aeropuerto nos a haña impreshon ku nan ta papia di un bird strike, bird ingestion, i for di departamento di aviashon sivil ku ta esun ku ta investigá ta papia di un engine stall. Pero ban spera ku lo bin un. A por ta engine stall ta un nòmber general pa situashonnan manera esaki en kual ta inkluí? No, pero no ta inkluí un bird. Ke men engine stall ta gewoon e el a stòp i traha i ta un manera Casi inexplicabel, pero e ta haci un zonido, anto e ta mane para y cu ta un coco por drecha. Pero ban mira de kere tecniconan, mecaniconan lo a bin di Merca, di Ay, Aruba. Ta fly in un motor nobo. Ta fly in y y. Pasobra no tin nada riba riba reki. Riba stand by. Pasobra e coco ta costa piseng, no? Cora bo tur e pasahero ni. Cada dia cu nan keda. Nan mester bay busca un hotel y yera pa nan y. Transport. Transport, cuminda. Y y e tecnico pa bin pa wak si ta motor nobo ta motor di avion ta placa bruto ke men ta kone ku ta sosode y y y nos a sigui esaki di cerca kiko exactamente a sosode pero tambe e bon noticia ta ku tur cos a bay bon e hendenan a a yega a baha claro e ta un susto bo ta magina bo abo den avion ey anto e capitan bisa bo nos a bay den un full emergency pasobra e motor ku torno ku bolbe bo ta e minuutnan ey ku bo ta ku bo ta pendiente pa baha na Aruba kere mi ku bo kurason ta salta bit y e ta bay hopi lihe dus mi ke imagina e impresion ku tin paden pa kada minuut ku bo ta bulando y bo ta bo ta bo ta tende ku tin un emergensia bo ta bay hasi un aterisahe di emergensia mi no ta kere ku ta un momento agradabel den bo historia di aviacion of den abo participando of ta sinta den un avion. Pero el a baha y e cos no ta no ta tin ningun e capitan bo tabata capaz nan ta bisa tambe den un engine stall bo ta baha e avion cu un motor claro bo mester ta tin ki experiencia como capitan y mi ta kere sa eso de ayer el a baha e avion trankil y awor investigacion lo mester bay continua kiko y con esaki a sosode. Pero ta kono ku ta pasa y atrobe e ta hiba nos na e diskushon y ta un diskushon den e dianan aki ta un tema masha delikado pasobra ta naturalesa etcetera pero aeropuerto a buska hopi forma kon pa hasi y pa garantisa seguridad di aviashon dor di limita parhanan rond di aeropuerto of riba tereno di aeropuerto. Y aki bo ta mira kisas no ta ni riba tereno di aeropuerto, bo ta pasando aeropuerto, si tin hopi bestia, parha, e ta un peliger. Awor dikon nan tin esei? Pasobra nan ta bisa rond di aeropuerto bo tin refnan ku e e mangrovenan, esei ta un un reto, un issue, anto. Mester mira kon ta bai yega na un solushon ku nan. E ta fásil, pasobra ta buska tur manera, pero e no ta e no tin un salida sin ku ta hasi doló òf sin ku ta bin diskushonnan den komunidat. Pero ta koko mester pensa pasobra mañan ta bo tambe ta den un avion, un para krusa kaminda, no duna e avion voorrang, pasa den e motor, ata bo sinta ahi den ku bo famia e kobo bai e biahe keda bai bon. Pero e por bai full robes tambe. Pero expertonan di aeropuerto bisa mi, Patrick, no tin un aeropuerto na mundo cu por sigura 100% cu no tin un parha den banda. Bo, bo por limite, bo por haci bo best, pero e no ta un proceso facil. Bo mester purba biba cune, Pero e ta un peliger si. E ta keda un peliger. Pero laga nos ban mira esaki di serka. A bira diesdos or mas 53 minuut. Shona prome ku nos sigui pasobra nos tin un entrevista importante mi ker a djis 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 kòrda bo rato ku dia 21 di aprel pa un dia solamente na Club Caiquetio ta bai tin un Magic World e ta pa Mayornan i e muchanan. Abo un dia di famia, dos ora di show completo completo, e ta e Magic World. Caminda te bay tin figuranan conoci pa e muchanan, tur ta bay tey y ta bo pa bo pa bo karakter e characternan pa bo preferi di bo lo bay tey y nan lo yega Aruba y nan lo tey dia 21 di april, 21 di april. Pero nan tin awor aki un special ariba e ticketnan cu bo ta haya na Citgo Boulevard y Citgo Essoville. Djawe pa dia djadomingo awo, te cu djawe pa djadomingo, te cu dia 24 bo por cumpra e kaartjenan aki y haya 30% di descuento. 30% di descuento. Ok, pa loke ta e entrada general ta 50 florin, awor ke bo ta yega pa 35 florin. 35 florin. Esunnan di VIP ta 72, bo ta haye pa 50 florin. Anto P'esei mes, probechá, probechá anto kumpra bo karchi pa e Magic World. Anto ata e propaganda tambe bo por mir'é ku nos e pasa pa bo kusa prepará pa e ko i pa dia 21 di aprel na Club Keketio, pero 30% di deskuento tambe nos ta pone pa e karchinan di awo te ku dia 24 di Di mart te ku dia 24 di mart abo por kumpra bo ticket ku 30% di deskuento na Citgo Boulevard di Citgo Esso-ville. México, Costa Rica y Panamá ya lo vivieron. Ahora por primera vez el espectáculo más esperado en Aruba y Curazao, un mundo mágico. Presentando a la cosplay número uno de Sudamérica, Luli Pampín. Y con ellos Mario Bros, Luigi, Bowser, Frozen, Paw Patrol, Mickey Mouse y sus amigos. Junto a 32 personajes más. Véalo el domingo 21 de abril en Aruba, en el Club Caiquetío Paradera. En su única función, 4 de la tarde. Compra tus boletas en preventa con el 30% de descuento hasta el 24 de marzo en los puntos Citgo Boulevard y Citgo Exobel. Somos un mundo mágico. Dios ora 56 minuut. Bo a avisa si, hermano. Sa ko skol pa bai. Bo tin ku pone e enfoke promé. Dios ora 56 minuut. Manera nos bisa bo, nos tin un kombersashon pendiente paso nos ke pidi bo bo atenshon pa bo keda pendiente. Aki rato nos tin un notisia di ultimo ora, un notisia lamentabel ku ta yegando nos mesa di redakshon ku a sosodé un rato pasá na Warda di Polis di Santa Cruz. Keda bo pendiente, aki rato nos ta bin ku un update. Riba e ultimo desaroyonan ku ta tumando Un lugar. fenomeno ku no si papia riba dje kaba, pero Si mira papia taha riba dje, pero e teken tu bai. Politico no ta gusta ora nos bisa konan, pero nos ta biba ku e pueblo i nos ta biba ku e realidat. Semper ta bisa tin biaha, kòrda bon, enfoke i 24 ora ta bo spil pa bo mira ki ta pasa den komunidat. Tin koko bo no ke pa pasa, pero e ta pasa. Anto esaki ta nos spil, nos wak nos mes komo pais. Ku tin kone ku nos tin ku kambia i tin kone ku nos tin ku drecha. Tin kos ta bai hopi bon, pero tin kone ku no ta bai bon i nos tin ku kambia nan pa nan bai mihó. Paso, Tin problema den e pais aki. Tin diesdos or mas 57 minuut, entrando e dia prome di januari aña 2024 a drenta na bigor un ley nobo cu ta pa evita formamento di kartel. Na Hulandes nan ta bisa kartelvorming, pero tambe e ta mas bien pa competencia inhusto, ceramento di Akuerdo, si bo si bo kumpra e e mug aki bo ta obligá na kumpra tal marka di kòfi pa bai den dje, por ehèmpel. Anto ami mi ta doño di kompania di kòfi, mi mi ta bende mug. Anto ori mi ta sluit uit tur e bendedornan di kòfi pasobra den e mug aki. Tipo di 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 desishonnan asina komersial i no esaki nos papiando nesesariamente di gobièrnu, den negoshi tambe rònt mundu tin leinan ku ta bin ku esaki. Na Aruba nan a pasa un lei asina kinan y nos amigo abogado, amigo y abogado Dello Gomez, bo abogado favorito, a sigui, a profundisa riba e lei aki, a siguié di cerca, pero no solamente a sigui e lei, pasobra e lei a pasa primer di januari, lamentablemente ta papiando mucho poco di dje, pasobra normalmente bo pasa un lei asina lo ta bon pa tin e bai cu un campaña di informacion y concientisacion pa pueblo y tur hende sa kico ta nan derecho y nan obligacionnan. Pero tambe e hecho cu na Merca tin fenomenonan tumando lugar separa di e ley di Aruba cu lo por tin efecto, por ta awe no, por ta mañan no, pero den futuro cercano riba con nos haci negoshi riba nos isla. Abogado Dello Gomez un dado momento bo ta sinti cu e cambio di ley ta pone cu Aruba kier ta mas catolico cu e Papa. Dicon bo ta pensa esey? Bon, mi ta kere mas bien ku e ta siguiendo, mi ta kere riba e parti akinan Aruba ta siguiendo trendnan mundial. Si nos wak na Europa, Europa pa hopi aña kaba den momento ku e a bira e merkado a habri, el a bira un Europa, bo tabatin mester di un mekanismo pa asina make sure ku e kompetensia pa regulá e merkadonan, pa e kompetensia no solamente a nivel lokal den un pais, por ehempel Hulanda, Pero pa e competencia a nivel europeo ta uno uno husto y p'esey nan a bin cu e mecanismo di control aki. Bo sa, nan tin un watchdog cu ta wak pa tipo di practicanan manera esunnan cu bo a menciona. Pero na Aruba, duna nos un idea local, kico asina ki lo bo considera un situacion cu abo ta mira cu ta pasa na Aruba cu cu lo por ta motibo pa un departamento asina ki un departamento nobo cay aden? Wel, kisas laga nos bai bek prome ku ku pa hopi añanan largo, por ehèmpel, Setar ta bisa bo tene mi ta na bo cable, pero bo mester haña ku kumpra internet for mi tambe. Bo no por haña e dos kos ni lòs for e otro. Esei nos ta yama koppelverkoop. E kos ta koppling. Esei ta algu sumamente ilegal, sumamente foislá, pero a wòrdu hasi pa añanan largo. Plaka wòrdu ganá ku esei. Hendenan ku por ta hende grandinan ku tin idea di internet. Nan mester a paga p'e tòg. Nan a paga pa internet aña den aña afó djis pa nan por wak nan televishon, pa nan por wak nan novela. Esei ta un ehèmpel. Awor aki nan esei ya no ta e kaso mas. I mi teoria ta ku sabiendo ku e lei aki nan ta bai drenta na vigor, e práktika ilegal einan a wòrdu a pará. Dus esei ta un ehèmpel ku mi ta kere nos tur. Como consumidor por sinti bisa cu tende aki cu ley asina kinan esey lo no a pasa den pasado sino lo ta hopi trabou pa un persona bay cuminsa un caso bay corte bay gasta placa etcetera entonces esey mi ta kier ta un un ehempel hopi realistico bo por tin otro cos tambe bo ta menciona coffee si mañan nos bisa oke nos tur ta bay nos tur nos ta bendedor di coffee nos ta bay dobel e prijs di coffee pasobra ya hendenan mainta mester bebe coffee. Dus ora e afsprakennan tambe ta perhudica e consumidor pasobra e por bay un otro caminda pa haña e koffie mas barata pasobra nos tur ta nos tur ta hesey. E ehempel cu bo ta bisa tende, si bo ta bende mi koffie, bo no mag bende su lechi. Dus asina bo tin hopi cosa unda cu e libertad di e consumidor ta wordo limita. Anto henter esaki ta un un lei pa protege e consumidornan. E autoridad cu tin actual AFTA, Aruba Fair Trade Authority, den futuro su ta bay wordo expandi pa duna tambe mas proteccion pa cu pa cu consumidor. For di e punto di bista ey mira mi ta kere ta un desaroyo positivo y den e lei tambe nan a bin cu cierto ahustenan, por ehempel wak Si si bo tin un un bo ta un proveedor di un produkto of un servisio ku ta i bo tin mas ku 60% di merkado, nan ta bisa bo tene bo tin un posishon dominante. Si bo ta bo ta provide un produkto of servisio ku bo ta bou di 25% di e merkado, bo no ta kai bou di e lei akinan. Dus. E tin e tin tiki flexibilidad aden, pero e intencion ta toch unda cu bo tin e e institutonan mas grandi of institutonan mas importante cu por afecta e e consumidor y cu por afecta Pero nan tin prijsnan. nan tin poder pasobra awor tin un departamento bo si si nos ta bezig ta abusa of nos no ta cumpli cu e e regla Kiko ta nan outoridat? Bon, sete kos nan tin e outoridat afta tin tin hopi outoridat. Pa promé nan tin outoridatnan ku nan por riba nan mesun inisiativa o base di un keho nan por kuminsá un investigashon. Nan por bin aki na nan i pidi eksigí informashon i nan tin e potestat legal pa pidi esei. Bo mester koperá ku esei i una bes ku nan hasi nan yega nan konklushonnan nan por tuma medidanan. Medidanan ku por ehèmpel por ordená ku e afsprak ku abo ku ku Speed tin enanan, bo mester draai e bèk pasobra no ta kumbiní e konsumidor. Nan por na bo un un multa tambe i e multa por bai te ku asta un miyon florin. Dus bo ta papiando bo di un outoridat ku ku tin djente. Pero nan ta resultá bo di prokurador general òf kon? No, nan tin nan mesun e lei mes ta duna nan e base legal, e fortifikashon legal enanan pa hasi. I nan por aktua, nan ta wak aktua independiente di di Ministerio Públiko, di Prokurador General, i tambe independiente di di gobièrnu. Pasobra nan ta un zogenaamde ZBO, un zelfstandig bestuursorgaan. Dus nan mes nan tin nan instrumentarium ku nan por pa nan por apliká. Si mi naba un ehèmpel, na Kòrsou tin un outoridat similar ya pa bários aña kaba. Enanan nan a bai kuestioná un. Asosiashon di taksi ku e sospecho kisas ku lo tin un price fixing going on einan. Nos tur ta palabrá ku djaki pa airport nos ta kobra tantu i nos no ta bendé mas abou. E asosiashon a ninga di koperá ku investigashon. Pasobra nan a pidi nan dokumentashon, nan a ninga. Pa ninga so nan haña un buti kasi setenta mil florin. Dus, despues ku bo haña e buti setenta mil florin bo tin ku pag'é, pero asosiashon despues mester bai. Dilanti ku informashon tambe, paso esei no ta para, no ta para einan. Dus e ta un un fenomeno nobo, e ta algo mi ta kere nos tin ku debidamente tene kuenta kuné, i en bèrdat e ta algo ku tin power i ku ta bin ku un tradishon europeo. Dus nos ta, ke bisa nos ta poko lat, awor nos ta kuminsá, pero bo tin hopi kasonan ku a pasa den pasado kaba hopi referensia ku e outoridat aki por usa pa determiná kasonan kinan. Mi a wak boso publiká riba bintikuater ora par di siman pasá ku nan a bisa tende nos ta bai tin e afta su prioridat ta bai ta bai kontrol di supermerkadonan pa wak si enanan tin kartelvorming òf abuso di posishon pasobra mi no mester ta un kartel si ami ku bo ta dos negoshi apart pero nos ta koordiná nos e manera ku nos ta nos ta hasi negoshi. Ori tambe bo tin bo tin un bo sa algo ku ta no ta na benefisio di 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 e prokurador. Dus nan lo ta investigando e supermerkadonan i nan a bisa ku tambe e den e ramo di real estate tambe nan ta bai tin nan ariba bista investigando nan. Ata bo ta gina si e ta enserá tambe short term rental i tambe pasobra no ta hustu esnan ku tin un òf dos apartamento ku ta kobra nobenta dòler tin ku paga mesun persentahe esun ku ta hür kas riba Airbnb i ku ta hür kas pa doshen dòler bai ariba. E pregunta no ta muchu duidelijk. Wak, den rentals kada ken ta liber pa pone su pone su prijs. I bo sa si mi tin un apartamento of dies apartamento, bo sa nos mag pone nos prijs. Ta solamente por ehempel si un asosiashon di rentals of un grupo di hende ta get together i ta bisa tende awor nos ta bai manipulá ku e prijs pasobra nos ke gana mas plaka. Of nos ta bai baha nos prijs pasobra nos ke saka Patrick for di e merkado. Nos ta baha tur nos prijs pa Patrick no por haña kliente. Anto ora Patrick bai, Nos tisé bek. nos tisé bek. Wak loke e e e ta kòrda tempu di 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 KLM ku Air Aruba. Air Aruba kuminsá bula Hulanda, KLM a kohe su prijsnan, pup, dròp nan. Despues, ora ora kompetensia bai, nan ta hisa prijsnan bek. Ya. E awor kiko esun ultimo ki Dello di real estate mi ta komprendé ku Einan ba profundisá un tiki mas ku loke ta sosediendo na Merka, un fenómeno i un kaso den korte na Merka ku lo por tin su efekto mañan ku Dios ke pa Aruba. Sí, e. Dos kos. Uno, afta bisa tende nos ta bay wak e sektor akinan di serka, e dos sektornan akinan, dus esei kaba ta un punto di interes. Anto e orinanan e di otro banda, aña pasá na Merka tabatin un kaso unda ku un grupo di kumpradónan di propiedat den estado di Missouri a kuminsá un kaso kontra e Asosiashon di Real Estate Merikano i un kantidat di kompanianan di real estate, mayoria di e nòmbernan popular ku nos konosé. Anto enanan nan a haña ku e Industria, e realtorsnan, e brokersnan a kometé vários violashon di e leinan di kompetensia i nan korte a duna nan un multa, no un multa, òf nan mester a paga dañonan na e grupo akinan di 1.8 bion dòler. Dus algu serio. Despues di esei e partidonan a sigui di negosiashon, anto siman pasá nan a yega na un settlement unda ku nan ta bai paga 460 mion dòler so so. En bes di e 1.8 aña, pero unda ku nan ta commit, nan ta obligá i ehekutá direktamente, per dirèkt òf per en yüni, pa ta eksakto, e manera ku nan ta hasi negoshi. Di un manera ku nan tin shen aña ta hasiendo kaba. Pero esei letterlijk shen aña dor dor di dor di sistema i awor nan esei ta bin. Awor, ora bo tende e sentensia na Merka, bo tin ku tene kuenta ku ta e leinan merikano. Kisas spesífiko di estado, algun na na federal. Dus mi no ta kere ku bo tin ku copy and paste na Aruba i si mañan bo tene un solushon na Merka bo por copy and paste na Aruba, Aruba meskos. Pero ta pone si ku por ehèmpel un afta ta sigur tambe lo tuma nota di e kaso i bisa ey nos ta bezig ku e realtors anyway. Nan ta nos prioridat, òf por ta p'esei nan a bira un prioridat pasobra nan tambe ta sa di dje. Dus einanan esei ta un sektor unda ku di di interes i p'esei bo sa nos a nos a verdiep nos mes un poko riba e riba e tereno i asta organisá un seminar un seminario ku ta tuma lugá mañan dediká spesífikamente na e grupo akinan pa asina nan por komprendé e e lei i wak i tuma pasonan pa por Comply cu e ley. Pasobra na fin di dia, si bo bin un shift den mercado, un regulacion, bo tin cu sigui bay dilanti si, kisas bo di un un skema nobo, kisas cu cierto ahustenan, pero loke bo kier evita ta pa bo haya bo mes den un problema cu cu un compliance, unda cu ta bin un investigacion y ta yega na resultadonan unda cu cu tin consecuencianan serio. Un otro voorbeeld di Corsou. Si abo ku Speed mañan disidí bai traha otro bou di e lei, si bo ta bai konsentrá podernan, un merger òf un fushon, bo tin ku hasi un, bo tin ku informá, bo tin ku disclose. Dikon? Pa e outoridat tene bista anto wak tende e koe por tin efekto ariba e konsumidor si òf no. Na Kòrsou esei a pasa ku Ernst Young. Ernst Young ku un grupo di eks KPMG'ers a uni forsa, nan no a disclose. E autoridad a duna un buti 400 mil florin. Paso nan no a meld. Ku nan a merge. Ku nan a merge. Bo sa dus, e ta, e ta, e ta, e ta, i normal bo ta bisa tende, ami ta traha ku ken ku mi kier, ki ora ku mi kier, niun hende nada bisa mi. Wel, di un kas asina kinan, si dos mayorista grandi ta bai, ta bai, ta bai merge, bo tin ku disclose. Na Aruba nos ta wak tende si boso dos huntu ta yega 30% dje merkado, bo sa nos ta bin kuminsá wak e koi di serka. Nos no por stòp e kisas, pero nos tin ku wak e di serka si pa make sure ku bo no ta hasiendo manipulashonnan ku e merkado, abuso, saka otro kompetidornan for di merkado òf tipo di práktikanan asina. Entonces si nan si nan manda un email bisa tende nos ta hasi tal kos, nan lo spar 400 mil florin. Kon un hende por partisipá mañan? Bueno, mañan e seminario ta bai ta na Atia Building, e ta di ocho pa djesun. E ta dediká spesialmente pa e realtorsnan. E registrashon ta online riba mi Facebook di Gomez Coffee i di mi, Lincoln Gomez, e ta aparesé. I einan bo por wak tambe den 24 ora a sali un reportahe derover. Dus siguiendo e via medionan sosial. Of esun ku ta interesá pa partisipá por por kontakt mi tambe por WhatsApp mi na shete 30 30 30 anto nos por mi por manda nan e link pa asina por registrá. E ta bai bira interesante pasobra ta konan nobo i. E dèro ta bisa bo tin e opshon pa para den banda trein pasa dal bo òf bo por prepará pa e trein ora e yega i bo ta konsiente por lo ménos di e leinan ku ta aplikabel pa Aruba awo kon pa bo evitá pa bo haña bo den problema den futuro pero tambe teniendo na kuenta e desaroyonan mundial ku manera dèro ta bisa ta un lei na Merka pero nos a mira mas di kosnan ku ta sosodé afó i despues di no time. E ta bira kustumber na Aruba tambe i nan ta adaptá e sistema. So, por ehèmpel, awor ki tin un tendensia ku si mi bende speed mi kas, pero mi ta pasa via un real real estate, ta bai via Dello, Dello ta kobra 6%. Na Aruba ta 6%, ma komo na Hulanda ta 1 òf 2%. Ma komo de, na Hulanda komishon ta 1 òf 2% i na Aruba 6%. Ja, korekto. Dus nan e pregunta, kada ken por fiha nan Prijs. Nan prijs, nan komishon. E pregunta ta si bo ta yega na un momento unda un komo sektor bo ta hasi afsprakennan riba prijs unda ku Ja, ma bo no mester mará na e pre, na, na, na bo presentatie. Ami ke tin un, tin un real estate, mi kobra tres tambe por. Tambe por. Free enterprise. E ta free enterprise. Pero si nan haña un idea ku bos nan sinta huntu, anto bisa, ey, ban kobra seis ons tur. I tur hende ta kobra seis, anto e ora ta bira un problema. Ja. I loke pasa tambe ta, por ehèmpel, Abo ke bende bo kas i abo ke paga 3%, anto tin un broker ta bin ku un kliente, anto ora e tende tres e di no no, bo sa mi no ta bin mustra nan bo kas. 3% mi ta traha pa 3%, mi ta traha pa seis. Dus e ora nan bo ta bo ta sluit uit speed di duna e servisio, bo ta perhudiká un hende di por kumpra e kas djis pasobra abo ke manipulá ku e persentahe. Un voorbeeld. Manera Ku lo ta riba, soso- riba, ku e lo ta li- sosodé ta. riba e liña ku, ku Speed a menshoná. Awel, nos a keda e di serka Dello. Danki pa bo bishita, no bai leu, anto nos a spera di topa pronto bek. Sigur. Ta Dello Gomez, abogado, bo abogado faborito. I mañana e tin un seminario, pero ta spesífikamente riba un tema ku el a profundisá riba dje i ta bon pa bo tambe. Ta algu nobo, promé di yanüari, awor nos apenas 20 di mart, el a drenta na bigor i pa bo tambe por sigui. E desaroyonan aki mas di serka. A bira un nor mas 15 minuut. Shownan no lubida no lubida ariba e campaña awor aki di e campaña di Island Finance cu a busca bo loan hasta riba 30,000 florin cu e ratenan preferencial diseña pa bo haya un financiamento. Esey ta cu Island Finance riba 30 mil eldo, bai ariba islandfinancearuba.com of un di nan branchnan y kla bo ta. A yega Aruba Acai Frozen Pulp, e pulpa di acai. E ta rico na oxidante, e ta proteha bo cuero, e ta boost bo energia y ta yuda bo concentra mas miho. Acai tin mas antioxidante cu cranberry, raspberry, blackberry y blueberry. Acai Frozen Pulp ta obtenibel na C-Mart. Einan bo ta hay'é. Kòrda tambe ariba The Impulse, e juice. Bai na Priki Bos mes snack bo ta hay'é tambe. Tambe na Setco Boulevard bo ta yega hay'é den frigidaire einan. Friu friu pa bo saboriá. I meskos mi meta dal tur dia akinan den notisiero aki. Manera bo ta wak aki. Nechi. Dal ku su ijs aki. E ta esaki ta di ginger lime. Pa garganta keda blet blet ora ku mi trese e notisiero tur dia pa bo. Tambe kòrda riba BNP Interface Aruba, number di telefòn pa bo WhatsApp nan na 594 5533, Leinan laboral práktiko na Aruba, diferente kurso, kursonan di inteligensia emoshonal, Kursonan kon pa notulá, kursonan pa atendé ku situashonnan difísil i hendenan difísil i kon pa resolvé problema, tur esei ta parti di e e parti di e kursonan ku nan tin pa bo. Asina ta probechá, probechá di e kursonan aki ku nan tin pa bo tambe. 594 5533 ta e number di telefon ku bo tin ku yama. Nos ta bai sigui ku mas informe pa e komunidat di Aruba. I bo sa ku Malta Balashi ta den un kampaña grandi awor aki. Dikon? Pasobra nan no solamente ta e e tradishon rubiano ta mainta e kustumber un malta un pastechi. Un malta balashi ku bo pastechi. Kla bo ta. I e konsekuensia bo ta wak despues. Ya bo sa. Kompleto. Pero bo por sabori'é i e malta balashi ta baha bon tur momento. Bo ta pone fria. Ami ta pone fria den freezer nan ora e ta bon. Mi no ta laga e bira ijs. Mi ta laga e bira friu friu. Bash'é den e glas. I ta un manda mi ta manda e koi. Ke men asina dushi e koi ta baha. Anto Malta Balashi awor aki ta di pueblo i komo un empresa lokal ke hasi bek p'e pueblo. Nan ta saku man tambe na momento ku e pueblo tin mester riba areanan ku tin nesesidat. Nos ta huntu ku representantenan di Brouwerij Balashi awe, tin Jessica de Veer i tambe Roald Werleman. Nan dos ta awe den studio sinta serka nos aki den i nos ta kombersá ku nan pasobra bo por mira e imágennan tambe e kaha di Malta Balashi i nan ta bay konta Ki tur nan ta introduciendo of con nan a bin cu un plan cu e no tin di haber cu mercadeo pero e tin di haber cu duna bek. Y awor nan ta bay splica kico e ta. Paso nan a join un fundacion cu tin basta aña druk ta yudando hopi hende. Den ki area nan mes ta bay splica. Feliz merdia. Feliz merdia. Bon danki. Danki pa e oportunidad Speed y Patrick. Manera ku Speed a splika un poko, nos a den un forma bisa krea un aliansa ku Ban Uni Man pa kria nos muchanan, unda ku nos ta bai trese bo bisa no solamente atenshon na e organisashon, pero tambe un manera di por yuda nan di un òf otro forma. Ta un partnership ku nos tin ku nan eigenlijk desde aña pasá kaba, pero nos ta ta un silent partner mihó bisa, nos ta yuda nan finansieramente i awe ku hopi orguyo nos por informá ku e partnership aki ta bai ekspandé unda ku nos por inkluí pueblo di Aruba tambe. Esaki ta enserá unda ku ora ku bo kumpra bo malta balashi bo ta aportá na e organisashon tambe ku bo kompra di bo malta balashi. E situashon aktual ta basta alarmante, nan ta yudando 812 mucha ku desayuno diario pa esnan ku no sa E organisashon su for su su enfoke ta pa yuda muchanan den nesesidat ku desayuno diario, dus ta muchanan ku no ta bai skol ku desayuno, anto e ora ei e juffrouw ta bati na porta anto bisa ku e muchanan aki tin nesesidat di si di desayuno. Tin di e muchanan aki ku esaki ta nan kuminda grandi di dia òf tin di nan asta ta nan úniko kuminda di dia. Dus ta un situashon hopi tristu sigur. Pero mas ku kontentu ku di un òf otro forma nos por aportá na e organisashon aki pa nan por sigui yuda e muchanan aki. Ya. Awor bosnan a disidí ku bosnan ta pone un kampaña e kaminda un hende ke mi pueblo abo ta kumpra bo malta balashi i di e kompra ku abo hasi esei ta nifiká mas nan bende mas nan ta yuda. Sí, e bon Speed por elaborá un poko riba esei. E ta mas ku djis un kampaña. Nos ta wak komo un aliansa. Mi ta kere e commitment di nos banda, bo ta wak riba nos bleki, e ta e ta bon pa splika. Riba nos bleki ta bai bin, nos a pone e logo di e fundashon ku ta ban uni man pa kria nos muchanan. Komo tambe nan tin e logo di di ofishal di esei. Tin un QR code kaminda bo ta haya tur informashon di kiko e fundashon aki ta, kiko e ta yuda, kuantu mucha e ta yuda. Kevin, bo ta bai ku bo telefon, bo ta. Bo ta scan e, e tin e QR code, e ta live, e tin tur informashon, e e intenshon lo ta pa pone mientras ku nos ta bayendo den e kuantu mucha nos por yuda, kuantu mucha abo por yuda, por ehèmpel. Tambe parti di konsientisashon. E parti di benta, si, sigur ta leuk, pero e parti di kaminda ku abo por yuda sin e benta tambe ta eksistí. Kaminda ku bo por bai donate directly na e fundashon aki. Ke men djis ariba e QR code E QR code bo ta haya tur informashon nesesario. I atrobe pa pa bo yega na esaki sigur ta un commitment, mi ta kere un kampaña tin un komienso i un final. Esaki ta un un periodo indefiní ku nos ta nos a opta pa yuda e muchanan aki. Manera Jessica a splika desde aña pasá kaba nos ta un silent partner i sigur ta nos por Tin un sierto kaminda ku nos por yuda, pero awoki dor di hasi esaki, duna e apoyo nesesario pa konsientisá hendenan riba e situashon aktual, abo komo un konsumidor di malta di Aruba, di Malta Balashi den e kaso aki, por yuda tambe di bo banda. I anos sigur lo kontinuá apoyá, pero ta awoki ta abo di duna di bo bandanan tambe. Ya. I i bosnan a serká nan, nan a serká boso, kon e koe a bai? Si. Nos a nos a haña informashon aki despues di un reunion, anto ora ku a tende informashon mirando ku nan lo a bati alarma ku ku e situashon ta birando un tiki mas di lokual nan por apoyá, pasobra ku nan ta dependé 100% riba donashon. E ora ei nos a pensa, oke, kon a nos por yuda? I mas ku klaro ora ku bo pensa di desayuno bo ta pensa di un malta, pasobra e ta tradishon di ku Bo ta consumi bo malta mainta, di cual por cierto, malta ta un producto cu bo por consumi durante full dia, pero e tradicion di Aruba ta cu ta consumi mainta cu pastechi. Y e ta un producto iconico pa e cultura di Aruba den sentido di el a compaña nos, mayoria di nos anto, di nos infancia te cu nos te cu nos añanan di adulto. Dus e ta e ta algo cu nos ta comparti cu nos friendsnan, cu nos famianan y claro cu nos a sinti cu esey ta e ora e producto perfecto pa par cu e organisacion aki pa crea concientisacion manera Roald a bisa pero tambe pa wak con mas nos por aporta di locual nos ta ta bezig cune caba. Shon un gesto hopi special, e ta un malta traha na Aruba, e ta un bleki imprimi na Aruba. Tur loke bo ta mira riba e bleki ey cu su letternan ban uni man pa nos muchanan, cu tur e loke ta e e tur loke bo ta mira riba e bleki ta cosnan cu a wordo poni na Aruba mes na nan fabrica y e malta a wordo prepara na Aruba, e yena na Aruba, ta kemento un producto fresco. Lokal i ku awor aki tambe ku un otro gesto hopi spesial ku un aliansa na Fundashon pa Nos Komunidat kaminda señor John Fun ku ta e persona ku ta presidente i e tin dekadanan segun mi ta e a lanta e fundashon aki. Sí, na 2001. Na 2001. E mi a lant'é i e ta ei ke tu bai. E ta ku penshun awe for di su trabou na hospital kaminda ku einan promé nan tabata prepará tur kos pa e muchanan. Ku bon nan ta deliver ku sandwich tur dia. Mi ta kere na tur skol. Na 65 skol pa ta eksakto rond di full Aruba i nan ta hasi esei riba nan mesun forsa. Ke men ku nan mesun vehíkulo, ku nan mesun gastunan, ku nan i mi ta kere tin instansianan tambe ta yuda pero tin di nan despues no ta yuda, no por mas òf otronan ta kai aden òf tin hende den komunidat tambe ta pone algu tur luna i awor aki Brouwerij Balashi Tropical Bottling a saka un man grandi ki nan. Te kere bo tres un alivio hopi grandi pa fundashon ku e gesto aki. Serio. Sigur sigur, pero e ta e ta e ta alarmante na e rate ku e ta bayendo. Dus esei tambe. Ta kresiendo ketu bai. E ta kresiendo ketu bai. Dus esei eigenlijk ta p'esei nos ta haya oportunidat pa konsientisá e pueblo riba esaki i kon abo tambe por yuda e fundashon aki. Mi ta kere apart ku tin 802 hende manera bosnan a bisa, mi ta kere ku tin hopi. Mucha si. Mucha, mucha si, mucha. Ainda mi ta kere tin di nan ku. Tòg ta keda stoma bashí paso no ta haya. I mi ta kere poko poko nan por agregá e muchanan aki tambe riba e lista. Sigur. Sigur ku si. E ta triste pa bisa pero e ta bèrdat no? Si. Mas forsa nan tin, mas forsa, mas muchanan por yuda. Mas sigur sigur. Wèl e ora ei mi no sa si boso ke hasi un yamada na e komunidat, un splikashon chikitu mas i i i. No, Espero sigur. ku boso ta ei pa hopi tempu. Un rato pasá mi a share ku Patrick e video e introduktorio ku nos tin. Si tin oportunidat pa pasa esaki tambe. Tin sierto hendenan ku mi ta kere Jessica lo kier gradisí una bes ku tur e personanan ku nos a traha huntu kuné a skucha over di esaki. Tata tin hopi ku ta ta willing pa yuda i mi ta sigur ainda tin mas ku ta ku ta willing pa yuda nos tambe ku esaki. Pero di nos banda sigur atrobe e no ta e manera mas locual nos ta desea pa haci e concientisacion di e situacion actual kinan y ban yuda ban duna di nos banda sigur di Tropical Bottling Company nos tin un commitment cu nan caba y awor kita e consumidor tambe por haci di su parti. M'a trece dos paki di malta balashi pa bosnan rifa aki un rato con bosnan ta desea di haci esaki ta up to you guys. Sa bay rifa mañan. Den like en share hunto cu. Ok, perfecto. Alright. Ya, esey ta di mi parti. Jas. Sí, manera cu Roald a menciona, mas cu claro tin algun personanan cu sigur nos ke gradici. John Fun sigur pa pa tur e informacion cu el a pasa pa nos, tur e ayudo cu el a duna di su banda pa haci e e aliansa aki posibel, cu el a habri man pa tambe partner up cu nos, pasobra at the end of the day e organisacion ta uno hopi special p'e, dus mi ta contento cu e ta willing pa traha cu Malta Balashi mas sigur. Tambe nos kier a duna un danki na esnan cu a participa den e video, cu ta nos reina infantil Zena y tambe Brainer cu ta conoci pa ta un coredo cu special athletes. El a forma parti, tur dos a forma parti di e video y tambe mi kier a duna un shout out special na esnan cu a yuda nos di un of otro forma pa lansa e campaña aki, sea den diseño of print, cu ta Kelvin Maduro, Print Media y Marietje Printing cu a aporta di nan banda pa haci tur esaki awe posibel. Laga nos wak e video. E video ta kla pa nos los e hermano. Los e pa nos. Ta ku na Aruba tin 802 mucha ku ta bai skol sin desayuno diario? Bo tabata sa ku Ban Uniman pa Kria Nos Muchanan ta bishitá 65 skol tur rònt Aruba pa proveé e muchanan aki nan desayuno? Bo tabata sa ku mayoria di muchanan aki esaki ta nan úniko kuminda grandi di dia òf asta nan úniko kuminda di dia? Hopi di nos ta afortuná ku esaki no ta nos realidat, pero lamentablemente pa 802 mucha esaki sí ta e kaso. Malta Balashi tin e honor i e orguyo pa ta un aliado di Ban Uni Man pa kria nos muchanan. Un organisashon ku e meta di por proveé mas tantu mucha posibel ku un desayuno diario. Komo un aliado desde 2023, awe Malta Balashi kier invita pueblo di Aruba pa uni huntu ku nos na e bon kousa aki. Kada kompra di bo Malta Balashi ta hasi abo tambe un aliado di Ban Uni Man pa kria nos muchanan, asina engrandesiendo nan forsa pa yuda mas tantu mucha den nesesidat posibel. Ban Uni Man, pa huntu nos kria nos muchanan. Nice, bonito mensahe y y ora mi scucha señor John Fund y mi scucha boso ta papia anto mi ta pone mi mes si muchanan ki ta come djasabra djadomingo y un dia manera awe cu no tin school e ta e ta fastioso pa pensa no Correcto. Da ora cu tin school Y nan ora ta di come. vakantie. Correcto. Asina mes. Aki dos siman tin un siman di vakantie despues di Semana Santa. Ahora ni con ta pasa aki muchanan. Entonces nos ta spera cu pronto nos por E tremendo iniciativa, pero nos ta spera cu pronto nos por scucha cu e cantidad di 802 mucha ta bay ta bahando y no subiendo. Dus e meta ta cu muchanan cuminsa un pan y ta responsabilidad di nan mayornan pa duna bo bo yu cuminda pa e bay scol. Pasobra un mucha cu bay scol bon comi probablemente ta studia miho tambe. Ke mester importante pa nan por tin y expertonan hopi biaha ta bisa hasta bo desayuno ta e e e e parti Comida principal. Comida mas importante di dia ke men pero atrobe loke mi a bisa bo na kuminsamentu esaki ta e spil e realidat di loke ta sosode den komunidat i tin kos ku ta sosode ku nos ta hopi kontento ku nan tin kos ku ta fastioso pero nan ta sosode i ban mira kon huntu por ehèmpel ku John Fund ku su fundashon awor ku sosten di Malta Balashi por logra yuda mas mucha posibel. Pasobra al final di di ki manera, pakiko, kiko ta e motibu, nos no sa. Pero e realidat ta si ku tin ocho shin diesdos mucha ku ta dependé di un sandwich, un desayuno tur mainta na skol di Fundashon Ban Uniman pa nos muchanan. Na I Aruba abo nan ta ku duna, aportá. na Aruba ta un desayuno, ma komo den na Boneiru asta nan ta duna nan kumida kayente merdia. Gobierno ta duna nan, osea Hulanda ta paga, pero kinan ta Brouwerij Balashi a hasi un gesto grandi kinan un aliansa ku fundashon pa nos ban kria nos muchanan. I danki pa e e e danki pa kòrda riba e konan aki i danki pa kapta e tipo di señalnan aki den komunidat komo empresa lokal grandi. Mas bieu na Aruba. Mas bieu tambe i. I aki nan baha ba saka un kaba ke men e kaki no se por regala hende ke men sa ki obviamente ta bin keda ta bin keda atras. Esaki ta pa bosnan. Danki pa e oportunidat. Paso baña sed di un mal ta kaba aki ruman. Kansa di te. Danki Roald, danki Jessica. Danki pa oportunidat. Danki, tur kos bon. Éxito. Mientras tanto nos ta pendiente pa Marco Espinosa di Cangahuara. Marco, abo no ta bay haña Malta pasobra einan manera mi ta ripara bo ta manera Gion pafó ta friu ke men bo ta bisti den bo polo pero mi ta mira bo ta tembla. Marco konta mi bo ta banda di un lugar ku nos a bay hopi biaha einan na Den Haag, lugar konosí. Konta e banda kiko tin di Konta, tin nobo. fiesta, ta bay tin fiesta, no tin fiesta, Bo ta, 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 ayera bo bo ta ta invitá bezig of ku no? fiesta y despues tin mas fiesta pa Aruba ta. Papia ku nos. Asina pues, Piet, paso ayera boso tira par e misil for di Oranjestad te aki na Den Haag. Nos tur a mane keda mane, Hesus, ta ken ta bay bira rico cu Aruba dag? Y naturalmente nos no por a laga e coy sin mas bay over, paso nos kier a tende con ta bayendo cu Aruba dag, paso nos a tende caba cu tin paranda Rubiano e weekend aki, pero otro luna Tin Aruba Dag y awo e promotor cu ta encarga, Anthony Arends, ta e mesun di cu locual awo antes tabata haci, of bon, keto bay ta haciendo e paranda Rubiano, pero awo Aruba Huis, manera bo por a sa, e ta tiki sin fondo, e ta cashless. Anto e ora ey naturalmente nan mester busca un solucion pasobra nan no ta kier pa e tema di Aruba Dag e aña aki bolbe bay perdi. Anto eri nan a busca ken por yuda nan. Y naturalmente nan no a conta naturalmente cu e astucia di Anthony Adams cu naturalmente a bula den pa asina aki por trece bida bek den e festival aki. Pero Speed Patrick laga nos scucha un rato palabranan di Anthony Adams. Nos a puntra ey y nos a bay bishita Broodfabriek aya na Rijswijk pa asina aki nos por mira kico lo bira e venue pronto di locual ta Arubadag cu ta tuma lugar dia 21 di april di aña aki. Aruba Dag ta bek. Gabinete di Aruba a acerca mi cu Bjorn Ecury na cabamento di januari, comienzo di februari, pa organisa zeg maar e Arubadag e aña aki. Y ya, nos ta para akinan, 21 di april 2024, Broodfabriek, manera bo por wak, nos ta na location, Broodfabriek nos tras. Akinan ta bay tuma lugar, nos ta bek despues di cuater aña, pa ta exacto, 2020 cancela. Ke men, ya, nos ta bek awor aki, nos ta nos ta pa organisa un Arubadag fuerte manera nos conoce e temponan ya bek. Kiko nos por spera di e Arubadag aki? E artistanan, e line-up, kiko tur ta bai tin paden di Broodfabriek? Ke men, ya, manera bo, manera bo a bisa, e Arubadag kon nos conoce, ke men eigenlijk los di e line-up bo ta bai tin bo cuminda dushi, nos tin un kids corner, e festival ta all ages, ke men di mucha te cu hende grandi ta welcome. Dus no tene miedo, acerca bo bo famianan di chikito te cu grandi, conta nan di dia. Ta bay tin un domino corner, prome bia nos ta bay haci un competencia di domino den den Aruba dag, esaki ta cuminsa dia dos or, e lo caba dos or, dos or nos saca e ganador y e ora e parti di entertainment mes ta cuminsa. Nos tin un programa basta basta uitgebreid, ke mey ta cuminsa dia dos or, portanan ta habri dies un or y mey. Nos tin di dia dos or pa un or y mei, cuarto pa dos, un parti cultural, unda bo ta haya Jonathan Cruz cu su banda, All Star Band. Nan ta bay mane toca tur e cona cultural. Den esey nos ta tin bailenan di cinta, echt e bailenan crioyo. Despues di esey nos ta cuminsa cu e parti echt di entertainment. Te awor aki nos tin un artista grandi cu nos ta bezig cune. Hopefully pa e weekend aki nos por launch ken ta e artista aki. Nos ta bezig ku e papir papierwerknan. Nos tin Tsunami, Tsunami ta konfirmá. Tsunami ta bin ku full banda. Nan a konfirmá nan lo nan lo toka dos set, ke men nos lo tin un set unda nan lo toka bailabel, salsa, merengue, ke men kon nan kombiná. I nos tin un set unda ku nan lo toka manera style Ora Loka, ke men ègt karnaval. E echt ja kon nos konosé e ora loke na Aruba. Nos tin Honey Pot tambe. Despues di hopi tempo Honey Pot ta e bek na na Aruba dag. Nos a papia ku Chayo, e tambe ta ta hopi hopi excited ku nos a aserk'é. Dus ja di Aruba eigenlijk te awor ku nos a papia ta esenan. Nos tin Rocco tambe toevallig. Nos ta bezig si tambe ku ku par di hende mas ke men bezig ta hasiendo un programa purbando di wak ken tur nos por trese. Si ta pa nos, nos lo a trece tur hende, pero esey ta, esey ta imposibel. Dus nos ta haciendo nos best pa, pa echt duna e pueblo di Hulanda, e pueblo di Aruba eigenlijk na Hulanda, un bon line-up. Ke men los di esey nos tin artistanan local, nos tin Stanley Boekhout, Kerry Bang, nos tin Jason Cruz, Puntje G. Ya, manera bo sabi, ta bay bira un dia ameno. I dikon a kis e broodfabriek na Rijksweg? E ta hopi aksesibel pa yega ku vervoer? Sí, ya, manera mi a bisa, nos a kis Rijksweg eigenlijk, ya, bo tin bo tramhalte nan, bo tin e snelweg einan mes, ke men tramhalte Vollenhove, bo por hon baha einan, e ta tres minuut kana. Auto tambe snelweg tin nan, ke men bo por hon, ya, den sinku minuut bo ta kinan. I rond di Rijksweg eigenlijk tin, ya. Rond di broodfabriek eigenlijk tin yen parkeerplek. Ke men esei tambe ta ta hasi el hopi aksesibel pa bo. I ya, dor ku e ta duna e gevoel di kas no. Ke men Rubianan konosé e de broodfabriek. E ta un lugá ku nos a selebrá Arubadag den dje pa basta añas. Ke men ya, esei ta e gevoel ku nos kier a trese bèk tambe, gevoel di kas. E ta un koperashon ku Gabinete Aruba awor, no? E ta algo nobo i tambe ku kisas basta ultimo momento tòg a disidí di hasi algo erover. Sí, sí, manera mi a bisa ke men ta den den januari, transkurso di januari, februari nos a nos a ègt kuminsá pak alles op. E ta pa promé biaha ku nan ta dun'el den un man di un ekstern partij, ke men awor ke Deal Entertainment huntu ku Massive Production ta bai organis'é. Ya, Aruba huis me No no tin no tin e e e e mankracht y e y e poder financiero hoor aki pa pa draag e. Dus ya pa a lag'el para un aña atrobe nos a dicidi pak het op, organisa algo y hopefully otro aña nos por haci'e hopi mas grandi. Nos cuminsa mas mas na tempo cune. Tin rubianonan interesa den e area di entertainment cu ta dispuesto pa pusha y duna e festival aki un bida nobo. Sí, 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 ke me wak, mane, mane m'a splika foi, foi comienzo, Bjorn eigenlijk ta, e tin su compania di techniek, ami tin mi compania di fiesta ki nan shete aña caba, ke me eigenlijk nos tur dos ta biba di, di full otro cos, ke me nos ta haciendo e Arubadag puur pa, pa e cultura, pa e hendenan, no ta mane cu nos ta hacié pa nos bay biba di esaki, esaki no ta, nos, no ta nos cos cu nos ta biba di dje. Pero nos ta haciele mas pa pa e pa e cultura perubiana y dor cu nos tambe ta Rubiano ke men nos tambe a wak cu e Aruba Dag bo sa nos por organise nos por pushe y ya e ta ora ki e ta un e ta un reto mirando cu den dos tres luna nos lo mester organise pero ya sigur un reto cu nos ta tuma cu tur dos man y y y cla p'e ke men ban wak con e ta bay. Ke men esei te, esei te Marco. Ke men ambiente preparando aya na Hulanda pa fiesta tras fiesta. Y Marco ta den fiesta constante aki. Bo ta mane bolo preto na bruid mi yu. Completo, completo. Pero Marco, apart di fiesta, con a bai cu Geoffrey hombo? Geoffrey a a conta cune, conta, bo a topa cu Geoffrey con cos ta? Splica nos. Geoffrey tin bon beis na Hulanda? E weer ta coopera pa tur hende tin bon beis? Papia cu nos. Asina mes, Piet. Minister Geoffrey Wever, cu ta encarga cu e cartera di Economia, Desaroyo Sostenibel pero tambe Comunicacion, no a perde ni un minuut practicamente. El a yega aeropuerto aki na Schiphol, sali reuni caba cu un delegacion na aeropuerto mes y bin mesora den direccion di Den Haag. Pero prome cu el a bin Den Haag, el a bay sigui straight bay direccion di Delft. Pasobra na Delft Ei por tin e oficinanan principal di locual ta e compania priva cu ta encarga cu locual ta di diferente manera con bo por haci uso di locual ta posibilidadnan di agricultura pero desaroyo sostenibel manera bo sa e broeikasnan y e fenomeno aki kisas na Aruba nos no sa mira e hopi banda di shete ei tin tabatin famia Lichtenstein tabata tin algo parecido na locual esaki pa purba di planta cierto berdura y frutanan cu ta dificilmente ta crece na Aruba. Y Minister Wever ke mira mas di e desaroyo aki cu na Hulanda tin hopi mas experticio y purba di implementa esaki naturalmente riba nos isla. Y Minister Wever mesora a Bai den akshon i bai reuní ku e kompania aki priva unda a sinta basta ora largu, haña un rekorido pekeño tambe riba lokual ta e fasilidatnan di e edifisio aki na Lir. Pero Minister Wever ta konta nos mas riba lokual ta e bishita aki. Priva ta un kompania ku ta eksperto den teknologianan inovativo pa loke ta agrikultura, dus por ehèmpel den kasabouwen, den teknologia di skapa awa koriente i teknologianan ku ta yuda bo pa hasi bo Empresa di agricultura mas inovativo, mas eficiente. E ora nos a haya un ya un invitacion pa bin haci un bishita di trabou na e e compania aki y awe na priva nan a duna nos un ya un presentacion di tur e trabounan cu nan ta haci rond di mundo. Nan ta traha den mas di shen pais y ta ya conseha diferente paisnan, empresarionan internacional y nos a intercambia di ideanan con nan por yuda nos cu sigui desaroya agricultura comercial na Aruba tambe. Naturalmente na Aruba tin espacio pa e tecnologianan aki. Hopi biaha na Hulanda nan ta proteha di friu, pero na Aruba segun mi ta net andersoms. Si, corecto. Nos tin, ya, nos tin naturalmente e calor y nos tin, nos tin challenges pa loke ta awa cu coriente, pero tin hopi tecnologianan moderno cu por yuda bo pa scapa, ban pone pa reduci bo uso di awa cu coriente y ya ta depende ki tipo di casanan bo ta usa, ki tipo di greenhouses. I awe nos a interkambiá di idea kiko lo ta bon pa Aruba i kon si nos kier desaroyá un parke inovativo di, ban pone di, di greenhousesnan pa agrikultura komersial, kon nan por yuda nos ku esei pa bo diseñ'é di un forma ku desde prinsipio tur e e randvoorwaardennan tei. Por ehèmpel bo tin sufisiente kapasidat di koriente, esei ta un problema serio ku hopi di agrikultornan komersial tin awor ku nan no tin sufisiente kapasidat. Bo kier pa nan por usa solar panels pa reduci nan gastonan, pa tin full e infrastructura prepara y nan a haci esaki na diferente otro paisnan, por ehempel na Singapore nan a traha un proyecto hopi grandi y asina ey ya nos nos a intercambia di idea pa wak con a nan por yuda Aruba cu esaki y nos a yega na un entendimiento cu cu nos ta bay con nos ta bay sigui ban pone combersa cu otro pa pa logra e meta di por construi un parke inovativo asina na Aruba tambe. Tin idea unda esaki lo tuma lugar na Aruba? Tin ideanan caba, pero ainda mi no ta cla pa divulga e detayenan di esey. E ta e proyecto aki ta algo cu nos tin den, ban pone ta den den desaroyo caba, tin tin terenonan identifica, pero mi no ta cla ainda pa divulga tur e e detayenan ey den den mi ta kere den e luna nos dilanti esaki lo bira mas concreto y ora lo mi busca un manera pa pa comparti esey tambe cu prensa. Sete pues Minister Geoffrey Wever, Patrick Speed conversando cu nos aki na Delft Leer, locual ta su prome reunion cu tabata tin aki oficialmente, manera a splica y manera ayera pa splica Patrick, e minister no ta perde ningun rato di locual ta su dia, pasobra hopi biaha bo ta haya ministernan ta pone su agenda pa e prome dia un tiki rustig, pasobra naturalmente jet lag y sa por ta nan ta bay bisa un cor robes, pero no, minister Wever pone mi cora. Ministernan di otro gabinete anterior, gabinete di Mike Eman Speed, bo mester kòrda, nan ta yega reuní na Schiphol, den bus hera, tin reunion ainda tambe. Pero ya, en todo caso, últimamente mi no a mira esei, asina pues, mi a yega promé pa kuminsá adelantá voorwerk i mira kiko tur tin. Marco, ta bon pa bo sa ku for di siudadanonan den avion, nos a haña un WhatsApp, e señor ta bisa, M'a sinta un stoel tras di Geoffrey Wever den economy y tambe nan a bisa nos cu el a drumi henter e buelo. Ke men no tin mucho papiamento den buelo. A pega soño di bia, ta kier la dal su drumi sinta, e por a yega bay traha di bia. Y esey ta co cu tin bia e por zona manera cu nos ta keda pusha, no ta con di pusha, pasobra no sa con otro hende ta bay, con otro delegacionnan di gobierno ta bay Hulanda den business class, dal men di drinks y vip den dilanti, anto no sa y mi ta bale la pena pa pueblo sa. Ke e homber ki ta diferente y ta y ta cos cu mester trece padilanti. Esey pues Patrick, pero manera bo sa celebrando locual ta dia di Himno y Bandera un par di dia pasa, nos a cuminsa e parti di locual tabata e dia di awe cu e tema di fiesta y nos tin cu cabe cu fiesta Patrick, paso Poco dia pasá nos a invitacion di locual tabata Minister Xiomara Maduro pa asina ki nos bay sede mep, ami cu Brian nos bay hisa e bandera, pero sinembargo parce cu Aruba Huis a e invitacion pa nos bay un receptie, pasobra awe Aruba Huis tin un receptie na un kasteel, ta bon pa kisas boso mira, nan a huur un kasteel completo ey pa asina aki nan haci un recepcion, naturalmente Un recepcion cu ta bay tin embahadornan di diferente nacionnan y claro, bo ta bisa esey sigur ta algo pa representa nos isla di un miho manera. Un kasteel cu tin casi mas di shen pico, shen binti aña bieu. Naturalmente awor aki nan ta bayendo den direccion di locual ta e receptie aki, pero ya, desafortunadamente Patrick e invitacion di nos di binticuatro hora dot com parce a keda pega den, no sa si ta na post punt nl of ta post punt awe. Pero ya, en todo caso, mi dia ta sigui naturalmente aki, nos tin suficiente noticianan pa cubri, aki rato mi ta bayendo Curaçao Huis, pasobra ey na e kabinet di gevolmachtige minister di Kòrsou, naturalmente eynan portanan ta completamente habri pa nos di binticuatro hora dot com, core bay un djiski pa asina aki nos sigui cu nos reportahenan, Patrick, pero naturalmente ora cu mi a sali for di Delft, mi a mira un hardin yen di flor. Hel, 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 hel. I anto ora ku mi tabata kontemplando ku mi no tabata invitá na e fiesta di señor Minister Plenipotensiario Adi Thijssen, mi a keda ku mi flor hel, ounke awor ku el a marchitá paso bo mes sa basta rato kaba ta wak boso kinan. El a, anto mi a keda, mi a keda asina aki, They love me. They love me not, they love me, they love me not. Asina mi a keda ta warda mi invitashon, mi no sa kiko mi a hasi nan, pero ya, en todo kaso, mi a puntra Minister Wever, pero el a bisa mi, bo sa, si, tin un fiesta, tin un tin un receptie, pero mi ta laga den man di Minister Plenipotenciario. Pero ya, naturalmente, portanan kisas ser un kaminda, otronan sigur ta habri pa nos. E no ke bo wak kuantu plaka e ta gasta den fiesta. Bo komprende? Pa despues bo kompar'é ku Besaril. Claro, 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 claro. Y ami ta buscando rond, no? Pasobra mi ta manera rond mirando, uy, por ta, bo sa, mi ta haya un poco placa cu señor Besaril por a laga aki tras of nada. Dus mi keda manera preocupa, pasobra mi sa, señor Arends a bisa mi cu Aruba Huis ta sin fondo pa tira fiesta pa nos Rubianonan, pero ya, despues mi haya sa cu nan a haya naturalmente un kasteel pa huur pa tin un receptie, pues, pero ya, ya pasa nan a haci el den un ballroom na Marriott, no, cu tabata hopi cerca di bista, bia ki nan a bay un kasteel leu na Wassenaar ey meimei di un bosjes, naturalmente mi no por yega cerca cu mi camera, cu mi telens, mi a bin cu mi lens masha grandi mey pa mi por wak ken ta bati kelki, pero bia ki si nan a haci e bon, pero. Toevallig awor mi a haña bintisinko florin tambe, Speed. Mi no sa si Becerril a lege kai di su kartera, dus Eso si. por ta bai hiba e bek pa CAD pa wak si nan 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 por trace e bek. Well, check e. Tin un, tin un numero riba dje. Via Banco Central bo ta check. Bo ta check. Anyway, bai poco poco. Marco, bai tranquilo. Mañana nos papia. Cuida curpa. Ta Marco Espinosa di Cangahuala directamente for di Den Haag, Hulanda, cu raportahe nan djawe. Madre patria. Tera friu. Tera friu. Ta menos friu hoor, pero ta friu ketu bai. Ta friu ketu bai. Shonan, awe ta di fiesta Henny Eman. Ex premier di Aruba awe e ta di fiesta el a cumpli aña awe nos ta felicite tur cos bon desea tur cos bon hopi salud hopi bendicion y cu e sigui tambe cu ta ey tras tan trae cortina ey ta Un consehero cu su cu su vision cu semper el a tabata tin y nos ta desea tur cos bon. Awe ariba su fecha natal. No tende muchu mas di dje, pero nos a kòrda aña pasá, eksaktamente na luna di novèmber, e tabata malu, el a sufri un kebrant di salud i nan a hospitalis'é. El a hasi 76 aña di edat awe. Shete seis, Jan Hendrik Albert Eman ta konosí simplemente komo Henny, ta nasí dia 20 di mart diesnuebe 48. E ta un polítiko penshoná, e tabata e. Prome Minister President di Aruba desde dia prome di januari 1986 pa dia nuebe di februari 1989 y despues atrobe di 29 di juli 1994 te cu dia 30 di october 2001. Su welo tabata yama Henny Eman a funda Arubaanse Volkspartij, avp, y ta consider'é un pionero di e lucha pa separacion politico di Aruba for di Antia Hulandes. Su mama tabata un hudiu y su tata un protestant. Su. Tata tabata Albert Eman, mihó konosí komo Shon A, tambe a liderá partido avp. Shon A dediká su bida na e lucha di Aruba pa yega na un status separá dentro di Reino Hulandes, manera ku a presentá na gobièrnu di Hulanda durante konferensia di mesa rondó di Reino Hulandes na aña 1948 na Den Haag, ku ta e aña ku Henny a nase. Henny a crece den un ambiente politico, for di chikito mand'é Hulanda pa sigui studia. Despues di a gradua di scol secundario, el a sigui studia na Facultad di Ley na Universidad di Leiden. Despues di su di fallecimento inesperado di su tata, Shon A, Henny Eman a hañ'é obligá pa cuminsá cu algun actividad comercial na Leiden mes banda di su estudio. Na aña 1977, avp a enfrentá un oposicion pisá y tabata lucha pa sobrebibí den Eilandstraat. Henny Eman a interumpí su estudio pa yuda partido. Na aña 1978, el a obtené su título di hurista. El a presentá su tesis over di aspektonan históriko i legal di e status aparte di Aruba. Tres luna promé ku e elekshon na aprel di 79, Henny Eman a yega Aruba. Mesora el a kombertí den e lider di loke a keda di e úniko partido polítiko di Aruba ku ainda tabata lucha pa status aparte. A reinforsá partido avp ku hendenan hóben i kapas. Resultado di elekshon di aña 1979 a kambia e situashon pa partido avp ku e tempu ei a subi te na kuater asiento den parlamento. A subi pasobra ta un asiento so nan tabatin e tempu ei, ta bon pa kòrda. Despues di un ousensia di seis aña avp tambe a regresá den parlamento di Antillas na aña 79. Henny Eman a bira un miembro masha respetá den parlamento di Antillas i den parlamento insular di Aruba. Na aña 1986 el a bira e prome minister president di e pais recien naci, Aruba. El a hereda un pais den problema economico serio net despues di ciere di Lago. Gabinete Eman a bin cu un plan di rescate economico bon prepara y den algun aña Aruba a cuminsa nabega bek den awanan di prosperidad y stabilidad. Henny Eman a ricibi varios reconocimento manera ta den e Orden di Francisco de Miranda y e Orden di del Libertador for di Gobierno di Venezuela. Tambe nombr'é como Officier in het Orde van de Nederlandse Leeuw door di Gobierno di Hulanda. Esaki tabata politiconan di antes. Mi ta acorda speed nos ta mucha, anto ta tin um, awe ta nace un Aruba nobo, ta un di campañanan di AVP. Tempo bo ta MEP si, pero um, awe ta nace un Aruba nobo. Ahí de MEP. Bo ta acorda tempo ta e handyman para bandi e e e coi gasolin, e pomp di gasolin, anto e ta primiti den shen dia. E ta konan ku sosode den e temponan ei hopi aña pasá, añanan ochenta i piko nei. Mi ta kòrda dia ku nan a bisa ku nan ta bin ku ku AZV i ora ku nan a bisa ku nan ta redoblá penshun, mep di ta imposibel. Ate? Imposibel ku nan por redoblá Ate penshun. penshun redoblá. Imposibel. Nan a redobl'é i asina mes ku nan a redobl'é awe ainda nos grandinan ta den nesesidat. I mi ke bisa tambe awe ku Henny ta 76 aña ta bon pa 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 Mi ta spera ku e generashon nobo ku ta bin den politika. Claro, tempo ta pasa, cosnan ta cambia, mundo ta bira moderno. Henny manda ta minister president tempo cu ta tin celular, por ehempel. Tempo cu si bo mester dje, bo mester yama tur caminda wak se tey. Awor bai na Longfellowstraat? Longfellowstraat ta biba. Bai busk'é. Anto, pero conan a cambia. Pero mi ke bisa si, esaki ta un opinion personal, ami ta gusta e tempo ei di Henny Eman y tambe di Nelo de Ber. Nan tabata hopi mas duro, hopi mas desidido y nan ta tuma un decision y ta ehecut'é sin miedo, sin ah no, pero Speed ta rabia, pa otro Patrick ta rabia. Mi ta ripara e generacion nobo cu ta sigui ta hopi bon, claro, pero nan tin nan otro sistema. Nan ke please tur hende. Nan ke please tur hende, nan ke keda bon, nan ke kiko. Dios y cu diabel. E no ta bay, rumannan. Anto p'esey nos ta bon momento awe cu hende ta cumpli aña pa Pa kòrda kon nos a bòltra e pais aki na aña 85 pa 86, ku un lago ka sera riba nos, 40% di desempleo. Si e hòmber aki mester a bai kada biaha sin koe buska tres oferta, papia ku NGO, papia ku ken, chèk esaki, chèk esaki, nos lo por a tin e desaroyo ku nos tin awe. El a disidí nos ta bai pa turismo, nos ta traha Hyatt, nos ta traha Sonesta Hotel, nos ta duna e te bi famia Manzur a haña tereno pa traha La Cabana, famia kami ki Harms a haña dilanti di di E-zone nan, e loods pa desar e rubianonan a pone schouder bou di pais aki, anto nos a krese nos pais di nobo, nos mes, pasobra Hulanda kita man, Kòrsou a kita man, nos so ku Dios. Sí, pasobra ke menda manera, ah, ta bai, riba boso mes boso ke bai? Bai. Pais autónomo, tuma, bai. Ora nos a bisa, nos bisa nos Banko Sentral, e bankero di Kòrsou a bisa, boso ke boso ta kumpra plaka di Monopoly, tambe ta bon. Ke men asina chèrchè nos, Hulanda a bisa nos e tempu, boso bai kas bira kunukero, bai piska, planta, planta maishi, pa boso biba. Asina chèrchè nos. Pero ta hendenan ku. Pero nos plaka di belasting tabata bai pa nan sí. Ta hendenan ku vishon. Manera meneer aki, Henny Eman, a para duro hunto cu comercio, instancianan local, anto nos hunto a carga e pais. Anto nos a logra conan grandi. E a sigui despues tambe tin Nelo di Ber. Fuerte! Ta tin un opinion, si bisa bo tin basha e casa abou, e ta bash'é. Awendia bo ta mira politica a cambia y pa tur cos ya. Mester tene cuenta cu, mester tene cuenta. Achterban, mester bay bek, no, pero si esey ta rabia, esey no ta bay keda contento. E bo keda pega. Ate. Anto bo ta bay keda scucha tur hende, polder, model, laga mi scucha opinion di Speed, laga mi tene ki Peter ta opina, cuater aña pasa bay, bo no haci nada, bo no a logra. Kimen ta importante pa e politiconan nobo. I esun ku ta bin, pasobra tin hopi hende mi ta mira para ta interes. Bo sa papia un dia ku Henny man, bo sinta ku Nelo di Berk, e hendenan ei pa nan bisa bo kon kosnan a bai den nan tempu. I mi ta sigur ku leu leu awe Henny i Nel ta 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 skòp stul den sala ora nan mira desishonnan fastioso ku nan ta bisa ami lo hasié diferente. Klaro, tempu a kambia. Nel di mia ta pone riba Facebook. Nel di mia, ta pone, Henny ta, el a bai den su kunuku y no ta wòri mas ku polítika òf e no ta mete direktamente. E no ta mete direktamente, pero Pero e den, tei den pa konsehá. kampaña, den kampaña te ta manehá e parti di logístika di partido. E tei, meskos ku Nel mi ta kere yuda su yu Dangui, e ta konseh'é i manera Speed ta bisa Nel no ta un gai ku ta skonde su opinion tampoko. E ta yega manda ku leu leu gobièrnu ta un skòp tambe riba Facebook, pero esaki ta nos lidernan ku Wèter bo gusta si bo ta gel, bo no ta gusta bèrdè, si bo ta bèrdè bo no ta gusta gel, pero bo tin ku honra e hendenan aki ku a duna hopi aña di nan bida, bo ta wak Henny awe ya bo ta wak kaba ku e e edat ta obvio den su kara i e kansansio, pero ta hendenan ku a duna hopi pa e pais aki. Bo skucha su storia, el a para su estudio, bo bin traha na Aruba, bo bin bai den politika i hasi un kambio grandi. Hende di mep mes ta bisa nos e mihó gobièrnu di Aruba tabata esun di aña 86 ku tabata e plan di reskate. Pasobra einan nos a bòlta nos ekonomia i bòlta ful e sistema di gobernashon. Henny, masha pabien awe, hopi aña mas di bida, nos ta spera ku nos bon Dios por sigui yuda bo, proteha bo i pa bo por biba hopi aña mas pa nos por sigui konta ku bo eksperensia, bo konosementu i e Henny fuerte. I bo konsehonan. I bo konseho pa Aunke ku mundu a bira moderno, pero politica di traha pa pueblo no ta cambia nunca. A bira un norma 56 minuut. Mientras tanto Aruba corda riba Smart System Security pasobra den tin alarma y e camera de seguridad pa bo cas y pa bo negoshi. Probecha! Biba sigur, biba trankil den bo negoshi, den bo cas cu e sistema di alarma y camera de seguridad di Smart System Security, 588 4259. Fire and Flames tambe ta warda bo. Bar and Grill, Barbecue Bar and Grill riba riba Sasaki pa bou di di e ta net doshe meter pa bou di Taco Bell nan ta warda riba bo. Y corda tambe riba Oxi Plus na Hulanda oxiplus.nl ok anto bo ta haya oxiplus.nl bo ta haya bo Oxi Plus pa unda cu bo ta na Hulanda. Vier capsules per dag ben je klaar. Ok? Biba salud, biba bon! Den tur botica na Aruba. Fabrica na Aruba mes. Oxi Plus ta wordo fabrica na Aruba door di hendenan profesional pa asina abo bo biba salud, controla bo triglicerides, bo bo bon pa bo bista, pa bo circulacion etc. Cuater capsula pa dia y bo ta bo ta e koki ta regula bo sistema di tal forma cu bo ta biba salud. Oxi Plus ta yuda bo. Tambe mi ker a bisa bo ku Surinam Airways ta bula di Aruba pa Miami i Kòrsou pa Miami. Awor ki tin buelonan na bon preis. Probechá ku Surinam Airways i bai biaha trankil. Ku e avion ta hiba bo ku 25 kilo den bo maleta i tambe Surinam Airways tin Wi-Fi a bordo, full e buelo y dushi cuminda tambe. Bo por bula tambe pa Amsterdam, Aruba, Paramaribo, Paramaribo, Amsterdam. Pero awor aki nan tin ganga riba e buelonan di Aruba pa Miami y Corsou pa Miami. Kooyman ta habri shetor di mainta caba, di djaluna pa djasabra, shetor pa shetor, pa nos sirbi e pueblo di Aruba cu nan tur material cu nan mester. Abo ke arma un baño completo, bo ke traha un baño, bai mira e modelonan di baño ku nos tin. Anto ora bo ta traha bo baño den estilo ei. Esei ta na Kooiman. Nan ta bende verf, nan ta bende jug, kos pa bo hardin. Delaste un kos Kooiman tin pa bo. Djadumingo nuebe pa dos Kooiman ta habri pa yuda bo. Fun Miles, ambo! Fun Miles awor aki ta tur kaminda, tur kaminda Fun Miles ta. I bo ta djis bai ku bo karchi, bo ta swipe, akumulá punto. Mañan bo tin plaka, E karchi di Fun Miles ta kargá ku plaka. Bo ta swipe nechi nechi danki na e puntonan ku bo a kumulá. I na Lien Sons tambe nan ta tuma Fun Miles. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó. Kaba ku tur insekto. Awor aki nan tin un insektisida spesial, cheke pa mi, ku esei ta pa fruminga. Bo tin molèster di fruminga? Awèl e ta e ta un un algu nobo ku nan a introdusí. Anto ayo na fruminga. Ayo na fruminga. I esei mes mi ta bisa bo ku abo tin ku buska di bo. I e ta e ta end goodbye. Bo ta spuit e produkto, e ta un produkto orgániko tambe. I paden òf riba e matanan i wak kon e fruminganan ta desaparesé. Sinku ocho ocho 4000 pa mas informashon, pasa buska di bo i bo ta spuite trankil. Aruba tambe mi kier a korda bo riba Gloria, pasobra na Gloria ta un lugá kaminda bo por yega ku famia kompleto. Einan bo ta haya bo restaurant pa bo come, bo ta haya bo bo PF Chang, bo Olive Garden, Lettuce Eat, Pizza Pizza, ice cream, bo ta haya Stay and Play pa e muchanan por hunga tambe, cansa nan curpa un tiki, bo ta haya un mini market, un supermarket completo eiden tambe cu cosnan di calidad cu nan tin pa bo. Cosnan cu bo mes lo gusta masha. Y tambe bo tin Starbucks, caminda vitamina ta den pan Starbucks ta habri. I anto bo ta bo ta yega esaki nan, nan ta yuda bo na Starbucks, bende bo bo kòfi, bo te, bo desayuno, bo por sinta den ku bo laptop tin wifi, laga e hendenan bin topa bo, bo ta bebe un kòfi, kòmbersá, meet ku hende, bouchi un dak na Gloria. Ban topa na Gloria i di mes e movie tambe ta ei. Bin wak bo movie aya na Gloria. Dental Solution ta kaminda bo por drecha bo djentenan. Ha, bo dentadura ta importante pa bo smile sin miedo y esey ta Dental Solution cu tin e solucion pa bo dentadura. Tambe shownan, nan por pone implante, yena djente, ranca djente, drecha bo djentenan, haci nan blanco blanco tambe, laga bo djentenan ta shine manera bo gusta pa bo smile sin miedo. Airtec, airconan ta bay na prijs special na Airtec. Ya, drecha. E ke men nan tine pa bo ate aki drecha bo sale drecha bo sala special drecha bo sala special tene poko dia mi a buska un airco nobo nobo na airtec no a pone den sala na kas sa dikon pasobra e kachonnan tambe tin ku drumi den airco i di biaha ta kalor brother mi ta sende airco e anochi trankil den dia tambe. I mi kasá ta zòrg, mi kasá ta zòrg pa dos be pa dia òf un be pa dia durante dia nan sosegá tambe, kachónan sosegá den èrko. Men nan tin nan deutje tambe. Anto bo ta buska bo èrko, drecha bo sala, buska bo special, bo èrko awor ki un preis spesial na Airtec, Curistad dos, einan e ta situá. Apex ta na Barcadera. Apex ta na Barcadera, nan ta bende bo e cement di Aruba, empaketá na Aruba. Nan ta bende bo klinkers, pavers, santo, tur kos nan tin pa bo, bo basi bo trabou kompleto di konstrukshon. Bai na Apex. E restaurantnan di Wine and Dine ta warda bo. Surfside Beach Bar ta keda pabou di kura di airport. Anto einan bo ta dal bo cocktail, bo ta gosa di ambiente, bo tin ku kome, tur kos tin einanan pabou di kura di airport. Surfside Beach Bar ta warda bo. Tambe bo por haya, si bo ke, bo ta desea, bo ta pasa tambe aki na Ke Pasa, un luga dushi, un luga chic pa bo saborea bo kuminda i koe koe bebe. Of tambe bo ta bai bo ta bishita nan aya na Café de Plaza, ku tambe ta un dushi restaurant pa bo pasa kome dushi kuminda, un ambiente dushi. I bo ta bai bani hotel tambe nan ta ei, Fishes and More, Salt and Pepper, desayuno, lunch, dinner. Tambe. Desayuno, lunch, dinner na Mumba ku ambiente i tambe Hadicurari. Pasa bishita nan. Nan ta warda bo. Esei ta restaurante di Wine and Dine. Anto Post Aruba NV ta duna bo e servisio pa bo kompania. Un servisio korporativo di bode i tambe kurir. Laga nan handle e pa bo. Yama nan awe, hasi un sita ku nan. 592 0804. Anto un seisinku ta e number di forenses. Si bo ta envolvi den un aksidente, yama un seisinku mesora. Nan ta bin dokumentá e aksidente i ora bo yega na e seguro, tur informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido. A to Z Roof and Home Restorations. Abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, yama A to Z awe pa nan drecha bo dak. Kita dak, pone dak, drecha dak. Anto no un tipi dak. Tur tipo di dak nan ta handle pa bo. I kòrda tambe riba Blossoms. Ey, basi aña hiba un grupo bai kome na Blossoms. Anto mi ta, bo, bo por sinti gewoon un Mi no misa hasi nan. aña, pero si bo invita mi bai ruman, mi no ta bai nenga. Pero mi no hasi aña si. Kaminda ku bo kè nos ta bai ruman. Pero si bo kè nos por Ayera sirbi. batí bo kabi ta bolbe bo tambe. Mi tin problema. Sin Ayer, problema. ayera batí, ayera batí ami Ala i buchi kunuku. Ah si, Jairo tambe. Jairo tambe de paso. Jairo bin guayabal, bin dar un sopi chis. Aha, la bisa na mi no map come caba, mi no ke nada, pero la barca su sopi si. I ala bai ke resto di mi. Eso si, completo, Oh. pork chop. Awel, tene aki, bai na Blossoms awe, invita, anto e mesa e tapeya aki ta loke mi kier. Pero pidi pa Vivian, kora bon. Vivian tambe ta pa yuda bo, skon bo laga, anto Vivian ta, e ta para trae bo mesa, ta da un masaje ku bo Na ta bo come. lomba, Na bo si. lomba. Esei ta servicio di Blossoms Blossoms. Restaurant, e mesa i teppeyaki mi kier pa bo probecha i hasi uso di djele. Tambe kòrda riba em, Atco Heavy Equipment, Atco Heavy Equipment ku t'ei pa bo, Atco Heavy Equipment, nan ta yuda bo transporta bo container, basha edifisio abou ku ekiponan pisá, lanta tur kos bai kuné, laga e tereno kla pa e siguiente proyecto, Atco Heavy Equipment. Office Systems Aruba, Akinan ta caminda bo ta cumpra bo stoel di sit on this of tur loke bo mester pa bo oficina. Office Systems Aruba ta situa na Frankrijkstraat. Pasa bishita nos, nan tin un tremendo servicio, un personal amabel pa atende bo. Pasa bishita nos na Office Systems, nos ta warda bo cu e stoel tambe di sit on this. Nagico! Tene aki, esaki ta seguro ku nunka ta laga bo na pia pasobra bo tin hopi benefisio ora ku bo ta sigurá na Nagico. Sí, bo ta haya road service, bo ta haya tambe ademas di road service bo ta haya e di por ehèmpel flat tire bo haya nan ta yuda bo, bateria baha nan ta bin jump e outo, basera bo yabi den outo nan ta bin habri e outo pa bo. Tur esei ta parti di e benefisionan ku bo tin ku Nagico. Carquest ta warda bo, anto e ta keda na piedra plat. Abo ke service bo auto, bo mester oil filter, air filter, fuel filter, tur eseinan nos tine pa bo na Carquest. Nos ta kla pa yuda bo. Kòrda tambe ariba Fast Ticket den branch, bai seka Maho. Maho ta book bo ticket pa bo bai biaha. Si, bai seka Maho, laga e duna bo e servicio. Maria Jose ta warda riba bo aya na Fast Ticket den branch pa bende bo bo ticket pa bo bai biaha kaminda ku bo ke. Atencion personal ta importante ora bo cumpra bo ticket y si mester haci cambio, nan ta yuda bo cu esey tambe. Eco Gas, Eco Gas, ta caminda bo ta busca bo boter di gas. Si, bo boter di gas ta na Eco Gas bo ta haye. Bo boter di gas chikito, bay cumpra di bo na Eco Gas. Anto na San Nicolas, patras di ex planta di refresco, of na Tanki Flip. Paga na bentana, bo no mester ni baha fe auto. Nan mes ta saka e boter bashí pone boter yen pa bo. I Kampion ta habita ku tresor. Bai probechá buska bo piská aya na Kampion Self Service. Nan tin pikuda, mulato na filet, mulato na mochi. Nan tin pikuda tambe. Bai buska di bo na Kampion. Nos ta bin bèk mesora ku mas informe, entre otro, un situashon sentensia ka kai den un kaso kaminda Ministerio Públiko a konfiská masha hopi plaka. Bo ta kòrda tempu ku nan a tira razia ora ku tempu di avestruz, ku nan a drenta kas di hende, nan a kohe plaka, etsetera. Awèl, atrobe Ministerio Públiko ta pèrdè kara. Realisa bo metanan pa 2024 cu Aruba Bank su campaña di spar The Financial Match. Habri un internet savings of cuenta sabri entrante awe te cu fin di maart 2024 y ricibi un interes special. Bishita e website di Aruba Bank pa habri bo cuenta y mas informacion tocante Aruba Bank su productonan di spar. Aruba Bank, un experiencia superior. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Trempan, pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan. Ku notisia den bo plan tin man. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Vakansi ku famia, drecha auto, okashon speshal. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisá. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Epa! Ate pareha penshonado ku yen energia transformando nesesidatnan diario den eksperenshanan ekstraordinario. I ata Tessely, un young professional, un aventurera ku ta balorá efisiensia i ofertanan ku no tin rival. I konta ku e famia dinámiko, man yen, pero nan semper ta transformá momentonan di famia den aventuranan inolvidabel. I esaki ta Chris, introduciendo Fun Miles awor na Ling and Sons. Wara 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 wara. Kiko? Sí, asina mes! Awor bo por spaar i redeem na Ling and Sons, bo one stop destination pa recompensa. Ku Fun Miles ta beneficio so bo tin! Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion comunica cu nos via WhatsApp na 592 33 shete ocho of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances. Fast, fair and always there. Sí, mi ta usando Oxyplus di aña pasá kaba i tambe e ta mowa ku e ta na mi ánimo, energia pa mi hasi mi trabounan, lokual mi no tin promé, pues mi defensa hopi bou, e ta yuda mi den área ei i tambe ku mi múskulonan. Dor ku m'a kai aña pasá riba mi shouder links i m'a wòrdu rekomendá purba Oxyplus, ora m'a purb'é m'a ripará ku mi di bia mi por kuminsá move mi brasa ariba abou. Mi ta recomenda Oxi Plus y mi sé mi sa cu si el a yuda ami, el ta yuda otro hende tambe. Bay pa el y bin duna bo testimonio pasobra el ta traha sigur sigur, 100%. Oxi Plus na Botica Santa Cruz. Epa! Ate pareha penshonado ku yen energia transformando nesesidatnan diario den eksperenshanan ekstraordinario. I ata Tessely, un young professional, un aventurera ku ta balorá efisiensia i ofertanan ku no tin rival. I kon ta ku e famia dinámiko? Man yen, pero nan semper ta transformá momentonan di famia den aventuranan inolvidabel. I esaki ta Chris, introdusiendo Fun Miles awor na Ling and Sons. Wara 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 wara. Kiko? Sí, asina mes! Awor bo por spaar i redeem na Ling and Sons, bo one-stop destination pa rekompensa. Ku Fun Miles ta benefisio so bo tin! Ecotec tin den un bia mas! Pagi completamente gratis! Sí, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Shonan um, um, awe nos a tuma nota ku nos amigunan di Aru Parking ta aktivo. Awe pa colmo segun mi ta tin un konferensia organisá pa gobierno. Anto na Renaissance i bo mes sa hopi hende lo a bin atendé, mi ta kere hendenan di di diferente diferente departamento di gobierno i nan a para nan vehíkulo diferente kaminda ku kisas no mag. Tin di nan ka para den parkeervak normal, nan no a paga, tur a e sticker i otronan a para tambe full bai ariba banda di Wilhelmina Park riba acera tegenover di Keos, tur a e sticker. I den areanan tambe prohibí. Anto nos koleganan a bai banda pasobra nan di ku nan mira tantu sticker, nan kere ku ta outonan ka yega for di Hapon. Luga no, ta outo ka yega for di Hapon. Pasobra ora e outonan yega bo ta un tipi sticker asina pega riba nan tambe ku tur informashon. Awor esakinan ta stickernan di Aruparking. Anto e Leo Herman I tambe Theodor de Jong a bai dal un kanai bandanan pa wak si di bèrdat e yamada ka drenta di mira tantu outo ku tantu steker oranje pegá riba dje awe i ku nos amigunan di Aruparken tabata aktivo moviendo. Aparentemente lei no ta kla pa e multa yega bo kas. Kimente dise steker ei tur loke bo tin ku hasi ta kumpra un blet kita lijm ku tin ku ta keda pegá riba bo glas. E ta fastioso si. Pero Ya, esaki ta e auto. Awor polis por yega bai ku e autonan ku tin pará riba acera aki, no? Pasobra den yasi e kaba. Polisnan ta bai kita tur e autonan aki, takel nan bai ku nan. E personal di Aeroparking no tin takelwagen. Nan ta djis pega steker so. Autonan ku ta mal pará i autonan pará den vak sin paga. Auto ku ta bon pará sin pago ta haya steker i autonan riba acera Den stad tambe ta haya sticker, manera esunnan aki. Pero laga nos scucha kico ta loke nos coleganan a haci como reportahe riba e asunto aki. Usuario 24 ora dot com, Nos ta kinana for di Wilhelmina Park. Dikon? Pasobra manera bosnan mes por wak riba imagen, tin hopi sticker riba tur e autonan ku ta pará riba tratuar. Pero e pregunta ta. Kon leu mas Aruparken por yega? Pasobra kontrol ta wòrdu hasi, ta pega steker, pero te einan tur kos ta keda. Pasobra nan no por takel e outo, pasobra nan no por duna un but. E sistema di duna but no a keda kla ainda, aunke ku ta bisa ku ta parti but, pero ku a nos sa, e but no ta wòrdu yega na bo kas. No tin un manera pa prosesá e but aki. E pregunta ta, gasta steker pa kiko? Dikon? Pa ken? Ken ta esun ku ta sali benefisiá ora ku kada biaha bo hasi kontrol i bo pone steker? Pasobra bo ta pone steker i aki un ora bo ta bin, bon bo hasi nada, bo bo pone di dos steker, bo a ponele kaba. E ora ei ta puntra si Aruparking mester keda eksistí ainda pa lokual ku ta trata partimentu di steker. Si nos no por parti but, si nan no por takel outo, si nan no por hasi nada, e ora ei e pegamentu di steker ta algu por nada. Mi nomber ta Leo Geerman y nos ta kidana for di Wilhelmina Park tras di camara ta Theodor de Jong y nos ta prome den noticia. Ursul! Ursul, bo tin un koyas aki pasobra. Bo ta mane kampion sin korona. Gastamento di plaka riba sticker paso. E úniko benefisiá ta esun ku ta prende sticker. Niun mas. Niun mas. No tin accion despues di pegamento di sticker. Nan no pak takel auto, paso nan no tin placa pa paka takel wagen. Al contrario, hasta awor nan cusa horta e machine tambe di Aru parking. Aru parking. Esun pa Ranke tras bai di kuné completo. Pa trae la moderna, nan a wak e machine no ta mas, nan a wife den di fin di siman. Ke men e racha di ladronicia. Esaki no ta un hende mi ta kere adicto ku ta yega ranke no. Esaki ta, segun bo mester ekipo pisa pa bo. Ayer nos a bay find out e lugar e director of e hendenan cu ta responsabel un bin traha ayer. Ke men nan tambe ta tin ATV da. ATV da. Ke men bo mesa e ora ey nan a ko pero e oke loke ta pasa ta cu nan a bay ke machine y si nan habri machine y nan a haya placa den dje conta cu nan ta bay coy e otronan tambe. Pero ban mira. Tin dos or mas dieseis minuut, mientras cu un rato pasa nos tabata for di Den Haag, Hulanda, cerca Marco Antonio Espinosa de Cangahuala. Awor ki nos a duna e pase pa Bogota, Colombia, pa Corferias, caminda cu nos colega Mark Benson Dens ta atendiendo e reunionnan di Roots 2024, na unda aerolineanan di rond di mundo ta topando na Colombia pa papia cu Tur aeropuerto y mayorista y agencianan di biahe mundialmente y di cual Aruba tambe ta presente, claro, manera bolo preto na bruid. Un biaha mas for di Bogotá, Colombia, na unda cu ayera djamars a tuma lugar e prome dia di e conferencia di Routes America, na unda cu un gran cantidad di ehecutivonan den mundo di aviacion ta bini hunto pa asina ki topa otro cara a cara. Net mi tras nos ta mira hopi mesa na unda cu aerolineanan ta meet hunto cu aeropuertonan y aki naturalmente tambe ayera tabata tin gran cantidad di reunion cu nos aeropuerto di Aruba y tambe hunto cu e team di Aruba Tourism Authority na unda cu ta prome biaha cu e dos entidadnan aki cu normalmente semper ta traha hunto pero na e evento aki normalmente Ta Aruba Airport Authority ta bini pero e aña aki naturalmente cu presencia tambe di Aruba Tourism Authority haciendo e team mas fuerte pa asina convence aerolineanan nobo pa bin bishita Aruba y naturalmente pa mantene of pa expande e aerolineanan cu ta existente caba cu ta bulando cu nan ruta pa Aruba. Naturalmente ayera tabata tin mas di dies reunion y nos a conversa awe mainta cu Joanne Meu Arends Kende a konta nos un tiki di kon a bai ayera ku e reunionnan i algun resultado di algun aerolínea spesífiko. Sí, pa mi pone, pa mi bisa hopi den korto ta ta sumamente druk. Nos ta tin un fluho di diferente meetingsnan, pero tambe nos a haña diferente aerolíneanan ku a bishitá nos na e stand. Manera ku bo sa e aña aki nos a bin den un forma diferente. Si bo wak patras di mi normalmente esaki ta e speed dating manera mi a bisa ayera unda ku aeropuertonan ta haña nan binti minuut pa kombersá ku e aerolineanan no solamente kombersá riba e performance pero tambe kombersá riba strategianan riba long term dus kiko nos ta bai wak pa binti 25 binti 26. Un dia hopi druk pero sumamente positivo mi ta kere e expectativa tambe e e vooruitblik pa Aruba ta hopi positivo aerolineanan tawata hopi contento cu e profitability di e ruta enton mi ta kere esey tambe ta algo sumamente importante e no ta solamente pa yena e avion cual ta un aspecto importante pa e aerolinea pero tambe e yield dus con profitable e avion ta. Aruba en general como producto ta den demanda, mi ta kere nos tur sa esey y e no ta cu e ta fluctua pa region, nos tin mescos pa Europa, nos ta haya mesun feedback di Merca pero tambe e parti Canades y tambe e parti Latinoamerica. Dus all in all hopi positivo, e sentimentonan general ta keda positivo pa binti 24, ta premira tambe cu ta keda. Ku e kapasidat ku nos tin i nos ta premirá un 10% kresementu den seat capacity. Enton nos ta papiando einan di 160 mil stul adishonal p'e aña. Algun di nan a commit kaba, nos a haña konfirmashonnan ku nos no tabata tin. Si mi por nombra un par di nan, nos a bin kaba ta anunsiá ku KLM a konfirmá nan daily flight pa winter, pero nos a haña konfirmashon tambe ora pa binti 25 ku Aruba ta bes ta perform hopi fuerte. Y ta keda cu e buelonan. Adicional di esey nos ta wak cu BA tambe ta uno cu nos ta wak hopi di acerca. Tambe a confirma un buelo pa siman den winter pero ya caba cuminsa duna nos un indicacion fuerte cu lo continua den 2025. Dus esakinan sigur ta señalnan fuerte cu ta duna nos cu e. merkado di Europa ta keda fuerte. Klaro, despues mi koleganan di Aruba Tourism Authority lo duna un tiki mas kiko tur ta pasando pa e parti merkadeo. Mi ta kere nos tur sa aeropuerto tin su ròl, pero ata tambe tin un ròl hopi importante den e parti aki pa nos por konservá i retené e kapasidat ku nos tin. Si mi analisá e parti di e airlinenan merikano, nos ta wak ku nos a duna un token of appreciation ayera na JetBlue komo e carrier number un den binti 23. Nos tin diferente KPI of rekisitonan ku nos ta wak. Mi tin di bisa si e tabata sumamente serka ku American Airlines. Dus JetBlue tabata tin un total di 22 punto persentahe, 22 por siento di market share di revenue generating passenger, manera ku nos ta yama nan nos pasaheronan, i American ta tin 21%. Dus e tabata liña liña, dus nos a duna JetBlue e token e aña aki. Nos ta wak tambe ku JetBlue ya kaba a commit ku kresementonan den frekuensia foi di JFK. Dus nan tin buelo foi JFK, nos tin buelo di Newark ku ta bayendo hopi bon i tambe Boston. Dus einan nos ta wak ku JetBlue manera ku Dan nos kolega di JetBlue a indiká ayera, JetBlue i Aruba ta partnernan hopi fuerte. Esei ta un i tambe nos a haña notisia tambe Washington ta un parti, un merkado ku semper nos ta keda analisá di serka. Normal gesproken e ta un seasonal market, dus nos ta wak ku United ta pone un òf dos buelo pa siman, pero durante mei, sèptèmber nan tin tendensia di baha. Wèl e aña aki nos a haña bon notisia ku pa zomer di e aña aki, mei te ku òktober, nos ta bai di dos pa sinku frekuensia pa siman. Asina nos ta presenta bo e kobertura aki for di Bogotá, Colombia. Pa 24 ora dot com nos ta e promé den notisia. Danki Mark Benson Dance for di Corferias enan na Bogotá, Colombia. Bon noticia pa loke ta trata e aeropuerto y aerolineanan cu nos ta purba. Di tur manera, no solamente pa, y esey mi a bisa ayer, mi ta ripiti awe, bo scucha Joanne Mo Arends bisa bo cu nos ta retene nos buelonan, ta bon noticia. Pasobra un rato, aki rato bo ta wak 24 ora ta sali cuanto buelo, por ehempel JetBlue a corta den e siguiente temporada. Pasobra awendia no ta manera antes, no tin manera lealtad. E aerolinea ta cuminsa un buelo, e buelo no ta perform, e no ta yena, nan ta cancel'é. Pasobra tur aerolineanan ta net net, no tin no tin espacio pa perde placa. Ke men abo como destinacion, como mercado mester percura pa bo destinacion y bo mercado ta fuerte den demanda, pasobra si no aerolinea ta walk away, ta bay laga bo y ayo coroto y y nan ta stop di un dia pa otro. Ke men no solamente nos ta manteniendo loke nos tin, pero nos haña bon noticia cu aerolineanan ta aumentando no solamente vuelo, pero tambe cambiando avion pa bin cu avionnan cu mas capacidad, mas grandi, mas stoel, mas seats, pa asina nos por trece mas turista pa Aruba. Papiando di esey, mi ke informa bo tambe cu e bird strike of ta e engine stall, locual cu sucede ayera cu Delta a acapara noticia internacional. Delta mes a un go. Nos ta mira riba mail online den noticia, den Daily Mail, nan ta saca un noticia riba esaki cu a pasa na Aruba y den e caso aki ta papia aki di un buelo of e buelo cu di avion Boeing 737-900 y cu el a dal cuater rondje rond di Aruba tin 168 pasahero a bordo, cuater tripulante, dos piloot. E buelo ta DL 581, el a sali for di Aruba pa Atlanta y nan ta papia cu el a experience a mechanical issue shortly after takeoff. It landed safely and returned to the gate uneventfully. Asina nan a menshoná den prensa merikano. Nan no ta menshoná. Bisa un result di un un nan ta bisa emergency landing i ku tabata un mechanical issue. Nan no ta bai den detaye. Mi menshoná ku por lo menos un miyonario di Aruba, nos tin varios, Pero un di nan, ku ta yu di Katrin Teofil, bo ta kòrda Katrin a fayesé poko tempu i su yu hòmber a gana loto. Un par di siman promé ku su mama den su alegria na Colombia bula bin Aruba i su bira malu fayesé. Katrin, bon amiga di mi di mi mama tambe by the way. Katrin su yu hòmber Michael tabata riba e buelo ayera pa Atlanta i awor ke ta na Aruba obviamente e buelo no a bai. E tabata direkshon pa Atlanta. Cosa bai bon, Michael. Danki Dios ku nada un pasa. Esei pa loke ta trata e parti ei di ayera. Un rato pasá i ta koriendo un rumor, un informashon riba WhatsApp, etcetera, di un kaso lamentabel na na warda di polis. Pero nos ke bisa bo mesora pa trankilo, no ta bèrdat. Tanten ku bintikuater ora dòt kòm no publik'é, ta pasó ku no ta asina. Ke men lokual si nos ke informá bo ta ku awe durante dia Ministerio Públiko a prolongá e detenshon di e sospechoso, dje hòmber di 23 aña di edat ku den fin di siman, o no, ku den djadumingu amanesé djaluna 18 di mart a haña su mes enbolbí den un desgrasia meimei di un posiblemente pustamentu di outo a pasa un trùk i bai dal frontal den un motorcycle, mucha hòmber riba su bròmer, e motosiklista a fayesé na e sitio mesora. E impakto tabata fuerte. E mucha hòmber aki di 23 aña di edat ku bo ta mirando riba imágennan aki a keda detení na e sitio. El a nenga di supla pa nan midi e nivel di alkohòl den su kurpa. N'e sitio? N'e sitio. Nan a detené hib'é wak di polis. Despues di un rato el a kambia di idea i el a bai di akuerdo pa supla i el a hasi un tèst i komo tal e tèst a sali malu p'e. Esta e tabata burachi, tabata bou influensia di alkohòl. 23 aña, sin rijbewijs. Den investigashon ta bin resultá ku e no tin rijbewijs. E nunka pasa un rijbewijs. Ke men e ta sin rijbewijs, dus bo tin un problema grandi pasobra seguro no ta bai kubri e gastunan si no tin rijbewijs. Tin 23 aña di edat, ba tèst positif pa alkohòl, loke ta pone ora ku Probablemente fiscal ta bay persegui bo pa dood door schuld y rijden onder invloed y causa un dodelijk un accidente cu un dodelijke afloop. Ta castigo y ta ta cargonan pisa, fastioso cu bo no ta bay sali for dje facil. Esey a pone cu awe nan a prolonga su detencion, e tin dos dia, nan a ocho dia mas awe, pero informacion cu nos ta haya for di nos fuentenan di polis ta bisa nos cu e ta sera na warda di polis na Santa Cruz, ta tin rumor cu e persona aki nan manda ambulans pe etcetera, cu e rumor cu e kier a pone un fin na su bida, esey no ta berdad, locual ta pasa el a bira malo, e no ta come bon. E ta nenga di come, e ta hopi emocional y e ta e ta e tin hiperventilatie, e ta hiperventileer. Manera bo sa. Ke ke ta aconsehable ora pa sake fiji den wara? Awoki nos a comprende cu polis, manera bo sa e ley nobo, a maneho nobo cu avp cu mep a casa cu otro pasa poco tempo pa pa cera hende, cu bo bay te mas dia, pero den e ley tambe ta existi cu bo por hacié menos. Ke men bo sa adelanta cu un persona cu dal un hende cu auto burachi mata, e no ta bay sali pa bo. Probablemente no ta bay sali prome cu su caso bin padilanti. Entonces e ora un ta un tin nut pa bo wanta dies dia of binti dia den wari polis, pasobra bo sa cu e tin cu bay kia tog. Y den e caso aki, ya cu e ta asina emocional y e ta hiperventileer, e no por, e no ta hañ'e. E ta hñe fastioso. Su propio salud y bida. Y su salud mental. Y su, e ta den cerá den un cel chikito. Aparentemente ta ta evaluando hunto cu Ministerio Publico pa manda e kia mesora pa evita lo peor. Esey ta bay locual tin cu sucede entre awe cu mañan mi ta kere. Pero ya caba nan a prolonga si su detencion cu por lo menos ocho, cu maximo di ocho dia mas. Si yega dies dia e ora e mester bay na un huez comisario cu lo tin cu evalua un ke otro. I ora ta prolong'é ku ocho dia mas i despues dieseis dia i despues kuarenta dia. Interesante pa sa si nan logra yega na e otro outo tambe ku tabata su tras. Esei no mester wak, pasobra ta dos outo a pusta. It takes two to tango. Esaki ta esun ka dal, pero nan tabata dos outo pustando, bayendo ariba i segun Imagina bo, wak un destino aki, no? Wak kon bo ta, no solamente pa bo. Desgraciá bo bida, mata hende. Ba, ba, ba desgraciá bida di otro, un famia. I bo desgraciá di bo tambe. I bo desgraciá di bo tambe. Pasobra awoki bo tin ku bai enfrentá hustisia siendo un edat asina hóben i bo ta bai haña e peso di lei ariba bo i tin biaha mi ta sinti hopi doló pasobra bo ta hopi yòn pero ta mesun doló pa e otro ku a pèrdè su bida tambe. I den e kaso aki ta desishonnan fastioso ku hustisia tin ku tuma pero ta asina lei ta. E bida di bo no ta mas importante ku e bida di e otro. I meskos ku den bo kaso tin un tristesa, den e otro famia tin hopi mas tristesa. Pasobra abo ta bai sera, abo ta sali bek. E otro no ta bai haña su yu, e no ta bai haña su pareha, e no ta bai haña su ruman, e no ta bai haña su amigo nunka mas. Dus ta un situashon, un drama kompleto den dos famia. I den e kaso aki e mucha hòmber awor ki ta evaluá pa manda e kia pa ser'é den prizon pa su propio seguridat, pasobra e ta E no ta i nos mester ta kla den esaki. E diskushon ta bin bek. Wari polis no ta apto pa sera hende dies dia. Awor ku ku sosten di avp nan ta bay sera hende binti dia den no por ruman. Pero hues por desvia. A hues por desvia y esey ta loke awor ki fiscal mester pidi hues ban manda e muchacho aki pariba su ta yong y si no nos a perde. Anto di mand'é pariba nan tin kaminda tin mihó control y seguridad. No por garantisa seguridad di e presonan den wari polis pasobra nan ta depende di personal di sea, tin ora tin, tin ora no tin, vakansi, AO. Bon ta lucht. E ta bira un problema y si bo tin hende ku no ta stabil. Bo mester tin bista riba nan binticuatro shete y si bo no por garantisa esey, miho hiba nan kia caminda cu si tin hende y personal cualifica y entrena pa atende cu tur tipo di caso, tambe esunnan cu ta yega cu hopi emocion y ta hiperventileer etcetera. Un caso lamentabel, pues e noticia ta cu a prolonga detencion di e sospechoso cu ta envolvi den e desgracia fatal di djaluna ultimo. E no tin rijbewijs, el a test positivo pa buracheria, dus e tabata stuur burachi, el a test despues na Guardia Polis y den caso ke woki e ta e ta el a bira malo awe, ambulance a bay buske na Guardia Polis Santa Cruz, polisnan a escolta nan pa hospital y despues di un un tratamento medico cortico el a regresa su cel y awoki Top di polis ta evaluando hunto cu fiscal di Ministerio Publico pa mand'e mesora kia pa want'e serai den te dia cu su caso bini pa dilanti. A bira dos or mas 32 minuut. Mientras tanto tambe ta tin un caso cu aparentemente Ministerio Publico ta bolbe perde cara y esaki ta e caso di tempo di avestruz cu nan a drenta anto nan a Tin un mucha homber Suze Bay cu ta gamble, e ta un persona, esey ta su sport, su, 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 e ta haci, esey ta su, su, su trabou, su sport. Su deporte, ta bay internacionalmente participa, gana. Gana, representa Aruba Gana perde, internacionalmente. si casino bo ta perde tambe. Bo ta perde tambe, pero e ta representa Aruba, esey tambe ta un, un di e sportnan cu tin, e ta representa Aruba hasta den competencianan internacional y na Aruba tambe ora di competencia di poker local tambe of internacional na Aruba, e ta participa tambe representando Aruba. Nos a entrevista nan bia pasa tambe. Anto dia cu nan a tene razzia cu caso di avestruz etcetera nan a haya segun mi cu di shen mil euro cash cu ta placa di dje. Y y Nan bai cune. Nan bai cune y nan ke dune pasobra no ta placa lavamento di placa o kico. El a mustra ku no ta asina. Hues segun mi a duna e rason, segun mi OM apelá ta kiko of el a bai, el a bai i. El a gana den prome instancia. El a gana kaba. El a bai hoger beroep. OM a bai hoger beroep, nan a bolbe pèrdè. Ke men. Esaki ta duna. David Kok ta e abogado ku a defendé. Defendé. Esaki ta duna realse na nos husticia. Tin hopi biaha, hopi hende no ta confia nos sistema hudicial. Nan ta sinti cu fiscal cu huez ta un. E berdad ta cu no ta asina. P'esey, si un dia bay bay den corte, bo tin loke nan ta yama e zittende magistratuur, pasobra den nos leynan y nos sistema hulandes e huez semper ta sinta y bo tin e staande magistratuur cu ta e fiscal. Dicon? Pasobra Físikamente e fiskal mester lanta para ora ku e ta papia den korte. E ta sinta na mesun mesa ku hues, na rand di e mesa, pero e tin ku lanta para ora ku e ta papia. E hues semper ta drenta sinta i ta keda sintá. Nan tin e zittende magistratuur i aunke nan ta serka di otro, e no ta mes, e no, nan no ta un. I tin biaha, wak aki, fiskal i henter su e aparato di Ministerio Públiko ta pèrdè kaso tambe. I den e kaso aki no un. Dos bia pa pa nan ta pusha, nan ta kere ku nan tin rason. I nan mester haya plaka, bo mester haya su plaka. I awoki ta resulta ku nan no tin rason. Hues, un hues a bisa nan, boso ta robes, meskos ku anos komo pueblo tin derecho di apelá, hustisia tambe tin derecho di apelá, nan a apelá. Tres hues a mira e kaso i tres hues ta pensa meskos ku e promé hues i a bisa ku nò, bo no tin rason meneer de fiskal òf ta señora fiskal, anto bo tin ku debolbé e mucha hòmber su bek su plaka bèk. I esei ta e kaso ku atrobe ta bolbe pa pa suprayá ku hustisia ta eksistí, tin biaha bo tin ku skohe un bon abogado si, pasobra tin hopi abogado pero no ta tur abogado ta un bon abogado. Anto e ora di e caso aki e famia aki a sali victorioso dos bia. Anto esaki ta esaki ta dolos pi ta bo sèn e ta. Awor ami di paga abogado bai corte pa pa conserva mi sèn. Tin bia mundo ta para obes pero ta asina e sistema hudicial ta y bo tin cu cana bo caminda pa bo logra. bo éxito. A bira dos or mas 36 minuut. Oyente nos sigui na final di nos informenan pa awe djaranson um, nos sigui kaba dia 20 di di um, maart. Nos yama bo danki pa bo sintonia. Pasobra nos sa ku tur merdia bo tin varios opshon unda pa bo sigui bo notisianan di serka. Nos ta kontento i ta apresiá ku tur dia bo ta ei klabá manera bolo preto na bruid pa bo sigui Enfoke di serka via bo guia 88.9, Facebook, YouTube òf riba 24 ora. Nos invitá bo pa mañan merdia bo ta klabá n'e mesun ora i n'e mesun emisora. Awe ta djeronson. Awe ta e dia di sunchi dushi pa bosnan ambo. Koki ta un sunchi ku yen di energia pa boso. Pa bo sa. Pasobra ora mi nos mand'é, bo sa rabia. Wèl, awor mi ta mand'é ku smak. Te mañan, si Dios kier.